dosa no yo sa no okay mami me wo eno o ma miska say me fa nko han dan okay dan no kwan a ode me fa so no madwuma so nye me han dan ni sesi a light bay water bay ne ne ma keka on ye beje be wa akula no so on hye no bosu mi bia ti me yesa me papa wo prot osan wo o prot osan ato ye kana fiala na wanso nim se fiala de ene eya na bibia tumi si ene nsem besisi e wo studio hapa me ka me kire wo ensem besisi e wo studio ha nya nsem ketwa na no so hunu nsem asisi ye ene wo hunu nsem asisi ye ene so ye fiala de na chese ba bia wu e de ma akoma mu nsem ene ti ensem besisi bomodia na atweben wo radio no Eye Akoma 87.9 FM na so watch channel YouTube and as a Facebook live na Facebook ya Akoma 87.9 FM we like a page na wa comment na wa share the amaye bamodia na share famaye na YouTube no ya Akoma 879 FM and also no wa share link the amaye na bibia etumi aye kama na awia die nwekwa wudo pi na aka bom ya wonom so ya sere time about center womo na DTIMA time about Mr. Drone aba kenje aba capsules and also etato we bibia da enyaso ban madura yibie na 21st clinic dia wanu ye sciatica expert nyame ya domu a wachina and a free screening free treatment and also ekoso nyame ya domu a ochira e overseas wotra alpha radio and nti bamodi aneko so we ye kunani na wonso we ye ejanka kurafo no mema nka o manko a ejanka na wi se afi kosi du nwotwe wo betumi akọ 21st clinic wo ochina na free treatment yetumi akoma obi Piwak natural health wonum and the 3p garlic mixture be wi bamodi ane pe 3p garlic mixture ni bi no nom ke for so traveling tour and recruitment agency ke for so ese bamodi ane bra wakontu hu sam fani nyina ebedai wonom Bible center se mi sa se wi e de ben wate ato wonya ka kwansha ma no pemu abu bamodi ane bra wonom akache na wonsa wo yade Charistic Ventures wonom and the Zahara enupano aba abonten eno nti bomodi ane ma wonsanka Zahara enupano ebi na ebebu papa wei ene aboafo enkaye na wiye mo asoya sre Facebook mo join ya papa se awiye ensembesi dia brantie bi dia ya baba wabi ababa waketuwa bi ensembesi awiye enu nti bomodia na eka me ho me kai won so se akoma chade yeguso da ya yegige akoma chade wo fa wo de ma ya bomodia na dwuada wonso fa wo de bra se edien eyentuma ana sika ana emo ana pokra se anwa eye biscuits ede ben na wo de ba akoma chade bomodia na efa wo de bra ebia ba bia wo no kwanwa wuntumi emfa ma ubetumi afra yen ebi so na so de ne yesika na wo pesa wo de babronya akoma chade no nso betumi ede aba wo yise yesika mumu number we na de befa so 0599 305 202 0599 305-202 momo no edi adaso ye mere akosia ade number kro ya so ofra ye ne a wo wane ma na wuntumi fa ma ne mefa and also ye beba befa Facebook share up Solomon Kwabena efa
na je se ogina so wose share yedua be ma Francis wagina so wono so se share anwa Sadat wode ne ho ogina so Ejeni Benjamin ono so egina so bi Idris Mohammed wase mo share ne ye fiala mom ye share Kevin Roger Brown share Ernest DJ Clinton wono so egina so bi Ernest wase obi a share enunti wo so kan ho abra Facebook live se sia na yenkoso enhye afei yemre fie ha na yene yemame bi ane yewura babi emedi enkomo obapa yemwa ha awie mame ene na apomo te sen mpacha apomo ye wodi ne ya kunadu no mpacha kunadu ye dom mpacha awie wo ba no ne wasam na biasam nani so kakra fa kire yen na afei yenko oba ne ho me pacha me bane asi comfort asi edu okofa brante bi wo enkran na sa brante no ne so ye kwane ya ofa so free kumase ekon kran o me pacha wo onim me baba akobi betna koranwo junction ha na no ko school otena ho ba mfie mienu edi ko mfie mienu ne kakra na mafede na me ba na oye basa okwa school na odwane no number basa na me ba ne be frame and two men na akra ne me ka chan so nya boten to okwa oye na de woni bai oba mbisa nsa de no so wontimi ni ntena bi na se me bono wasi woni ni ntena bi na me se ade am okwa oba fa so akwa fa ne no ma bam ne nchen bia no e wono ho na ja wono ni papa ko fa ne no ma na won bai ndom bai o se me nchen de wontena me nchen nko school na me ntena me nchen nko school se ne se ho wasi ai obi se me ne nkwata na me se obi bai wonu mi atan wa ntimi na obi hu na abetimi ene se oba kwakwata obi nchen de ene wo sister pani mi ye mo ba won kran ene sta akọ ehonum na me se me kan no se you ate na me frɛ me ba no de tu na nu na se mama ne mra sa me na me ba no so no anyem etu okoye no ena me okọ me fa ni school atade na agu ne bag me so okona se obekọ school na on to aso na me fa ni book mre no onwa ne bọ so won ko school eti mu ho na de kofa abrante bi e fa ni kofi eye me pesa wo de so wa na fei me ba no so no na kofa na abrante no e bra wo kofa kofi no na wo de wo kumase na wo ni hobi enu ti ko ni eyaden na kofa kofi wo hia no wo hene Mission or Taifa. To so. Mission or Taifa no. Ana Miss Mebla or no swawo. Ana catch me say or I want you know muso munisika oho. Ana o Mebla na catch me say pemole. Na brand catch ko fini catch me say o mane mole a or the ninya ba ne ninya ba ne besi anan. Na onna de akwa koda. Ana Mebla na ti ase e ma no. Enti ode mwade ne man na numre one me yede satam so na menya me menses me hu ana ne me yede one me kokoda ye one me kokoda na nyinsen so bem ana de me bla do ne na wonu o ka che me se menyem de am ko nyinsen ntungu ana ma abra so wo ho ana o ka che me se nyinsen ne de abra no wa ye hwan to obu ase ne ka ne nkaka che ye be ya wo ka say asem na wo kan de no ano no na emom no sa wo hwe said you was sitting office and I say speaker ye animu na wa hu no wo to me hu say eniema shada enya 100% sa eniema nya 100% enu nti wo twitwa na ni kuru no wo be hu na de kro to dia bra Facebook live wo be hu dia meka no kone to aso ma en ho no okache ma bra na kache me se me bra na danfo ana okache me se ontimi ma me nkonyi nse ne ntungu na onua ba oho ana ofra me nua ba na kachire no ofra ne kachire no okache minister so fra me ma me kache se ni se na se chirem ana oba na kofa aba no nyinsen okofa aba no enti okofa nyinsen aba ndem ntimi ne de ennentina enti me de ne betena kem no oba atia ejoso atia ana me ba just etia ana me bae ana ho de me simentimi ye den entina ana me sa ta me bag na me sa de call asalaja yenkran asalaja enkran asalaja ana me de kwatena ho me de kwatena ho na me kokko mankwan wo ho nti aka de na me ba be wo ho no ana me de ba me ma me ho e wa etia ejoso etia ana me be wo etia no enti akwani nya
miensa no miensa say bosome miensa okay ana mes bosome miensa na mesaya da mesade ni dwane ko asaraja akla asaraja ama saman bedene ko ho ana ho no bedene ko na ge no odine ko ya no odine ko hwan ho bedene ko kofi no wo kofi na wo hye wonyin sen o hye minyin sen wo bedene ko ho bedene ko na akwakofa oba ne ne yede eti wa wo mienu akwakofa na yede ne ne ti enti mi ne ko enti ehye eya me yanso ana me ka chense me ntimi yede ma oba mebu mi kwasia oh esuka kwane afi ne yedi komo mensu kwane mensu wate yanko kwane mensu ana usu eshime eshewo eshima kuma ana meziada na misumi eshime ana misumi kajense misumi yana ebetina se demo osi oma mentina demo na kofa ne dofo na misumi ye bi chire na obana su ye me ota obana chi na odi aba shimi ti je wa hanki ho kwani ma eti ahye wonu tina wudwini de akoso ho ba chane ma wusu me ba chane wo ya de ma ne eshi makoma bemba ka wo wani dane so me ba chane ena wasa akofo ba afofo eti wo ye na eshi makoma eti na wusu na mi sunu kafra kwane kafra wate wo de don't worry ye be ti bemba no oba ne dwuma ma wate wo de ato asoma me na eshi makoma na ode aba ne hwi mitini ode hwi mitim na mesebese wo kwato oba ne wo ho no edie na siye me ba cho me kwato oba ne wo no wo ntafo mienu ana oba ne ka che me se na wo yele wo ho ana akofo me no me mpe bone ntafo mpesa ana mi ku ne ka che me se on pemi ana me ka che se ko fi wan kan che me se on pemi ada na on ko so on pemi ada na on kan che na me ntina mi kuro mo nwene me ho na ma Africa ame lole fe kwampo na me sade ye ka lole fe sa ba asalaja Akoma ma bana se ma ba betina nche no so ba on kwampo mema timi wale mienu krampo ntokon so nnim na ma tina nche a na me kata so mpem bia na se me ne mbai on pem bia no because school wa se me like enti se obe de bia no so obeto machine ama me na me si machine obeto wa me no na me fe ma me na machine o mu na atie bi machine o ka so obeto wa me be si ne machine bia ye de emaye me ne ti wa na ga ne ka che me se ana on ko na enko china wan ka che se me kuma de me fa no onya betena dan mu pa de on se ntu na enko ne krom biem ana one ne twempena ana si na betena se ne na ya tena se ne na obi aba yusunsu baako ana ka che so ompene ana o ka che se boy ne ko film am ya de emfi dam ya na ya de enko ana mse me nso me enko wo babo so me miensa me ba cha ana mse me enko ana mse wanim se tawo wo baba wo ba na wo baba ti obi mese na ya fiada why na waka na nim seta me no ba na nim seta tawo de yi bi de be pa ya hu ni no ana me ka chere se ada na nim aye dan oba na nim aye dan se na pimples gugu ne ho no won sa anya fe ne ho nya fe wo fa cha no me ba cha me de na me hwe na so de wo hwe na so me na me hwe so de so anka me ya che no wo hwe so enti but wo fa cha no me ba cha ba se wo hwe so cha no me ba cha e wo so ani mo pimples me ba cha wo ani mo da so moto me ba cha e no kre me ka je se da nim se tawo ana on so ka je se on kwande nya ma ansra se ni kunu me de e me fa ono e woni me o ye yem na me so me ye ni bi ana ofa ade to bom na me so me wo akwade pampers na me so be to bom anim ana ni kunu chi mi free dem o se me de mi nko mi kurom na oni lo le fe bia o ye de e de mame ana me so me de me ba mi kurom da bi na hifa no ofa ade na wode hwi wutiri mu na ho watwaja me ba cho abale de etie kasa na me no oba na kasa na me kasa na nim se tawo na
ono ye me say Jimmy ba kura si no ho abon nsu e be ma so ompewa ko kurom ana me so hye me ka bi che na be ma nsu gina oba na chi ana wona be ma me say ye se kwa sempe ni Jimmy be ma te say o be fo bi ba na se wa se na o pese o be ko wa ko sumu no unsume dia ana minsume nkode ana so nkode na kiki sa na ode aba na ye de hwe ma pampem ode aba bo wa pampem me pa cha aba ne pai ye me pa cha ampai pa cha ampa ode kanukroma se mama mbese mbesi ne hobiem enitina oye mesam mintimi mbetete na brabo enti oba na wanya no odo na e wona komam enitina ode ye mesam o se me life enti mama mbesi Akoma se betena ne ncha betete ne pa de ompene enitino aba na ode hwima pempen na ode gya me kwan okay it was so ena o me ba ye kuro mo won ana me ka che me papa se de kofia ye na ahima kuma ahime nso ye me ya nsum ya me nso me ya de na me fa nye kofi nso na makoma ntom yem ana mapaka che me se ase me boni dua wo papa ka che wo se me mo ga ni dua me pa cha ke no na kofi dua me pa che ko ga ni dua ana mapaka che se me mo ga ni dua ana ka che se me nkoto ko hia me nkoto ko hia na me fa mo ga ni dua tobo ana ode tobo ana o ka se kotokosia etiefo obisa ne papa o ka che ne papa se dade kofie kofa girl na wo mo yade ma ne ye me ya enti edie ban na me so edie na me so me fanya boy no eno so ebeye ne ya ehwo na o papa ebe kire no eduabo no na eyarehwo semunti no me ba 21st clinic asiatica expert me se wada bomode anafo ani e kire ho nyame ya adumo kire free love free scan free massage ye we nyina ya samma waduro no wanom aduro no so ye free enu ti e kire de enai ene kwan ba bia kwa 21st clinic free treatment no eye ekunafo emanko emanka ho afa nyanka ni nwisia wadi e free afa edikosi du nwotwe na wo maame o papa wu betumi akọ 19 years ekonka ho e kire bra e hwa overseas wo tra afa radio 21st clinic ye ne hwa total filling station edition mu anopa no nwotwe wachana no pa no nwotwe edikosi awia dumienu na free treatment no ekoso from 0540 311 311 0540 311 311 21st clinic number no free one ka 40 yanko eti wo fra papa no na aka de kire no me fa hye me no ana me fa papa ka chale se de na da se ye fa me fa nya ge no me ma ge ni me tena me fa wudie so sa de ama ko fi de aba bo mitim kwa de me so me yi na de bia ba hye na kuma mama kuma so ato me yem okay to aso ana me ka sa che papa no ana mapa ka chale se me nkoto ko hia ba ko na me fa me mo ge ni dwa aba ka chale me se mi masoko hyenim na me se dampa cha masoko hyenim wo se ka chere se oyisi kama ge ne todwane dia enso kofi enkuno ana won so tu papa ka sa chere no dia na ye ana me so me ka sa chere sa dua no me ka sa chere sa dua no eti da bia na me ko ge no wo na me ko efio na wo bo dua no kofi mu hui me ba che kofi mu hui kofi de wa ba che kofi de wa hu gan na hu na otete da na chi wo ala hu ye ala ka ofreni ku ni ka che se oye na bodua ala me ka che se mpa che mi modua bia ala ni ku ni ka che se o modua de na won fi ni fie de enko ala mi fi ni fie de enko ye eti mi ko ye na me ba ye kuro mu won eti mi wo sa ana madam Fuasha e ka che me kasa kavot kasa madam Fuasha ka che me se kasa aha waso te kasa dodo yankwa madam Fuasha ka che me se de ukun eye wasara de na me se wo ye de bad no se omo ji omani onege no yankwa omo ji omani ana me se yo omo ji omani dia me mfa hu biem ma ye de me ye awie enti mo ye kromo sa enti ana enti chasa wo de adua no enye se wo ko wo papa wo mu krom na wo fra wo papa wo fon so me ba chan na ka chen se kofi ane na ya wade ashim asho enti wo pese wo ye bibi e ma na shegem na adan na wo fra wo papa mom na wunim dua bo mba che na minim dua bo wo mo dua da me ba che de edu papa na kira wo sade bodua me ba chan wo papa na kira wo me ba chan bodua
me ba cha wo che se fa kosua no ye dan e moga ni dua eye me nwanwa se papa ti bi kire ne ba kwan a ye fa so bodua kire me biem me ba cha nti eduam ana kofi no ene na ye no e kwa da ne dua ne ye de egu mi so ento mo kwa da ne dua ne gu mi so no ana nti mi wo ho na me tete me nsa sei na me ye sei na me dada me wo bo se na makọ gina efie fifi na me bum mu sa na bum mu me ba cha na me bum na me ye me ti se na me dada me wo mo ko da ne dua ne gu so no me ba cha sorry mo nya na ko ma na ko nya no mira me so wada ro ma bia ne nam ne mo me pa cha etiefo wo kire kofi ni ne mpra no ko da ne dua ne gu ne so no nia estati tu no nie monye camera ni ye mame sorry na atwe kwanda mu betimi abemo me pa cha otwe akonya no kwa kire e mame etiefo wei enye enada asem beja ni say mame wei eye dia to comfort entimi ni di komo ni na so obehwe a wo hwemi a oye ni ti say no oye nti say no ato ne nsa wei na start ye obekire kwani wo si na afeide babiem mbacha metuwa umonse ma ko jam store bi anim na metuwa sa na wo jira ho ye kire ye ni o na metuwa sa umonse na so ma ha sei na mi yese na makoto na atimi tu na me tuabo na wati woto me pacha no ye dan na ma danda me ho sei na ma pepa me ho na mi yese o tweke me pacha na me dada na mi bum na mi yese na mi yese ye Akoma FM ye biem na me eti for you Facebook live me ba cho bra be heavy na me yesa na me yesa no don't say fe fa o ade no wo ye o de but eduam na ye me san but no say de wo ye dia so oba bia se no wo ye ne de woni be ma bi koda no obu but sa na jane de ma me sa na dua ne de ma wo da wo ho na wo da wo ho na wo ye say no wa ye da biem no bumu na wo bumu sa na wo sisi mo so se de wo si bumu jen se de ene wo sisi mo so papa enti wo yesa na dum se found se de be ma bi ene wo da sa na mutugu wo so kwande manemre ni mu no afa wan trase emba me enti se wo yesa wie bubu mu sa wie a ede na to so biem ya na de na esie ba cha na eduam enti na me ne ye ko papa bi wo efio no ka tell say oba no oyale enti mu me mfa ne nko konfo bi wo ne enko hwe say eduabo na ye oba ne saa na we de ehu be da ye betena ase ne ehu sese na wotie ana ya mode me ko papa no ana mo ko na papa ne ka tell me say eduabo ana ma meduro bi na me ye de menum nti menum wie no ana me da ho na me ye te say ma me water style eno so sa ba ye say ma me water style me pa cha no so betumi experiment na che ye ne na me production team me pa cha obetumi anya amaye apart from we no omode wo call wo bi se on hwe wo no mama bremu kakra mame de na obai ebubu ni musa no me pa cha wo obi wo ho a obeka say bi a na adwene nheda nya yi ntiro kasa eye no kure pa cha ni na awom eye no kure nso tokura de ne ba bi a ho nwini ni no akotene akwala ekem kwa no ne ham owo dem a obi nwura ho wo kwa no obe ho ne de wo beba question me bi sa wa no yima me cha sa obayi bu ni mu ni ade no edua ni nya no sa na no ye ana pa cha sa na no ye obubu ni mu sa wa hifia na wote si abonten e wo fie fie on kwa abonten on kwa abonten okay eno ho na me hia ana wo se moko obi won de no mpa kwa so ye but ye kwa konfo no ana konfo ne ka chem se eduabo dwana bo gene eda ne gu mi so no ena ye me saa no enti ase ya anane amame a se ma modama ma me wata be de e ba be fam de mako na ma me wata de no so se na na ekoso mba cho de edo ni ma me na me num wie na me ye ma me wata saa de no na eno so ye sen me ba cho ase mi jana na nsa na ma ya cha ma hu de me pa cho sajina ma me wata de no so sajina sorry sajina na eye kire ye ne ye hwe ewiase ye hu o me pa cho krani pakro no ma me wata de no so na wo ye ne sen ma me wata de no se na wo ye no yanko mba cho bonse ma ha ye te se no se fish wo yes the fish ha se na ye sei na ma ye sei ye sei sa wo se na ma pu to sei no puto me ba cha no wo
aye te say the fish fish yo mu ba no na no ya woda ho na wo gina ho but me down na me yes eno de woda ho bada de woda ye hunu mebu a ye tumi mpeke enka ye ma ne ye o ye betumi aye clean ye me yere ye betumi wo ye ma me wata de na kire yen ewiase ehu akora wo ye normal bibia nka no baby bread mo kaka okay why me patcha ye benya view no ye guso ye hwese ye benya na de make cho ne se ewiase ehu kwa kire kakra ma me eye atie for won ye ma me wata de ne so kire ye kire me se na ye no te said ye or yet to said ye fish dware ewo ensuo mu no na ne to no ye say na to say ne wings no so na munsuo num eno ne yenu aba no ye ede kire ye no ewiase reho abaya ne ye fine girl ayakwane sorry mama baby amoko ye no ye ka se duabo no no mpakwa na ye ne sade ye jama me wata no sa pepepe na na tie wo ye bi ma wo hwe de adre ne kan no ana nominate bench so de adre ne ka se ku fidie ni mama wo de adre ne no me ye no afa de no wo ye sa wo me so no wo ye sa wo me so ha otofo na o ye sa no okọ no de ni ti si fam buka ni musa no buka ni mu na akwahwe se bibra atwas na enisu atatare na wo ra ho papa na mi ra ho me baba ni aye ni se na me bra me won se da be na te wa fa ni wedi aye me yawa me sum mama enye ize ma bra na aye se anya sam ketwa o ma ba so no de babo me o so de we no de babo we pray nipa ani ni be ma na aka ni ma mienu o to se kanyam nyamia ka me da prison o si twa ne baby kura ati mama nya sam ketwa nya sam ketwa ma bra me da se aye se no anya meti asebe ye enti kwane eba sa na we yiye sa ni nyina wie ye no de na si ha me papa kofi dem ni hwe ameka che kofi ye guso fe be ma no ye fe no awonya fa ye fe no se kofi mu na kwaye comfort sa wo mu yenka o na fe yenyi ho ntiase to aso ba ye comfort nya ba no aye mboni se ni nka we mi se na menya me wo se na menya me wouldn't some Namia. No, minimum de America be a coffee now. I may say, Minya bonnet, not the bonnet, Damase, Naman Uncle Paul. What the fuck, Banwas, I was saying, Mamma, what will it is, sir? What did it is so? When you see Caddy, what coffee, son? Casagumu, mamma, a 10 free crow, I'm a free banner time. Just be bien one banner free coffee, no, I didn't with some. Now, coffee in the bay. Nebano Cronimo. As I said, I meet the mention, Mamma, so when dear. Yeah, the coffee, your coffee picture, you're the bachelor, and the woman, I can't know what you're pretty picture bachelor. Unyame bajo mame. I did me. I call. And Yamina met me. Okay, Mamma, dear try mame. Now you're the coffee so a picture no ewa. Nice boy, no, yes, I know. You're the actual. It's a walk. A one who quiet to some mammy, whatever you didn't see. But me ya mama wata de ni we no na papa ma ye ko ne da comfort da mo na ka che me se de amamani sogon woni sogon mani sogon a de mama wata mo pants makoma to mo ye mo yo kwani me ba ma ye kwa homa ne somra ye so efe kofi Akoma FM. Ati for kofi ni afra no Akoma FM. Akoma FM. Akoma FM. Wa fa anuti mo se eyin fa na mo wo no aha baby na ni kofi wo no amasaman asalaja eho na mo me pa cho ye di kofi enfo ne beto so enye bibia asa ye fra no a onfa enti obi a wonim no na wayi na sotre se ye hwehwe no ana ye akomafo ye fra no enti wo momode no wonfa ye ni nkomo entwa to so ya ebia na ne wo mo kan ye ntwa to so
na Kofi atimi ayi nani na no enti ye de mfoni no eba beto so wo wunim Kofi na so tre mame moko ba ye no kone edi na si ye mam pa che o konfone ka che me se meni sogon ana mama watande mo pe no ana me ka che konfo no me ka che konfo ne se mama wata se ase de mo be na ase de ama ne ho ato ne se ase mo to ade white na mo di bo mu ni bi no e chechire wa ha se ni bi no ene de bo ya ha se ni bi no ya chechira bo ya tunu su bi no ene so ka ho na mo to ne oyo a me di be dwale me dwale wi a na me de asra asra okay now the asasra me ba cha na oba no sesei Kofi onim obey me ba cha woni mu no mame pacha yan maje mame phone na mame ne yedede woni mu ba no mam pa cha wodi na kwa kire no me ba cha mame no goda bi Kofi mam ba cha Kofi no woni ne ba ne pa wunya bosome miasa na wodi ne ko ho no wasan de na ko obiem me ba cha da bi ena ni na asem ne ko ba ye no enti wo hu ne ba no a wo be hu no me ba cha ne bebe na de ne ko ho me ba cha menya bosome miansa no a me de ne ko ye no woni me ba ni na age na woni ni age sese wo ba no wo fie sai oh 4 years oh 4 years me ba cha mama misa wo ankasa wo fie sai me ba cha mama me mfie aye basa ya na mama wo mfie ye basa ba cha o si ni na ewo mama fisher me busana o si o mama fisher o enti me ko busa mama fisher o si manya mfie 22 what enti omonka se date a metimi ada to mitini mu no eni mitini we date of birth no utiri me ba cha da bi na uko school drew saying ba cha me du form 1 ya na me de kwanyima akora na osi wo no we do form 1 and we de kwanyima akora na osi ho no akora ben wonya oba ba cha ya me ba akora na osi wo no ma yehwe adentiri wantumi anko school na anwie me ba cha se nkra bonesem na me ya e dia nkra bonesem na akoye meti ma ve ka wona me de me ho kojo enafofo no ena ma omoma me be ma asinka me no ntina na anka me ne ba kwakotena na ma me ve ka be hu ye na de me ba ma me watia on ente ma me soro ntem wo soro ntem me pa chan entina emema fa wo no ba chan de mema de na me no mo na ada enti akwa ne papa no nkwa na me ne ko hia ye okay na woni mema no aso wo de won akwabo emema yonko ba na woni omo na ada me ba cha de enti won na break your virginity me ba cha akwa ne papa akwa ben Kofi no Kofi wo se Kofi ka se e ka kire wo sister kun se obema omomore wama omomore a agese woni wa dancer me ba cha why na ti ase se Kofi ma wo omomore na woni wona minya be ma your friend say e fe ne Charles Opon ma me wo body Charles Opon pa cha onu no di na chi wonu na di na chi wata hene fa o wa kra hobi e wona wo be kwakotena ye okay na che se eno ye no kre me pese me hu sensem na wo kan yi enu ti ode mar onu oba yi na di be ma na chi wonu na di be ma na chi ba cha ni enti ode mare ne ma na de kwa ma wunua no na wo de kakoko ma ne ba na wa wo no no ne wada me ba cha ni wonu dan presen ode me ko mienu mienu pe me ba cha e wo okofa wa hene ne dem ana abonti he no fa wo me ba cha ni first no ode me ko da obi dan achi ana second no ode me ko da nkenikem yey first onu ko da hene obi dan achi na ya no pa wi anyumre na na me ba cha anyumre me ba cha obi dan ya chi me ba cha ni ya de se ho ana se o ye se me ba cha na from molibem o se ya hene molibem e bia na wuntie me na wuni molibem no ye body form me ba cha ni body form no de ko da ye me ba cha ni o share body ni ntem me ba cha ni na kwanda ho chira me no ana one me da ye ana one da ye me ba cha onu dan presen o be kai me ba cha ho na one me da ba ko na ka eto so second na one me ko da nkenikem nikenikem baby oya wa duma no okay yen ko line one hello yeah good afternoon Kofi nie yo Kofi akoma mu sam nie me din e de Maa Akos Kofi wunim kan fort asiedu me ba jane kwamba suna de num kwame ba jane wo betimi ya kire ya kwanya wo fa so de hunu kwame
hello ko fruit ye me mbaja ane okay kira me e kwa ba so na odi nim kone mbaja ya oba na me ne te aye wo e baba ko woni ne tira fie sai okay me na nkan je be andu 1 year mpo ye na wushia akwane no ye pese wo kire ye kwane keka nsem bi ba ye pese ye husa ye no kra ye mpa ni gwase no keka nyina na me friend me tetewu good ya me show na de wo kire no kwaye a wo kire se wodi hu no woni ne ko da bodo bem de to so me no ko da nikanikam wo so ye ni se oyem nikanika che ye sa na ti ana me ba to o mu se na me ye nikanika le ba lo ya wa ti me na goda enye sa na ye kan se me ni obi e tai fa o na me ni obi na ti o tai fa me tete na me ni obi na ti o tai fa e fa no ma ya be ma kasa ni eti o anti ye kan se ni na be mba e be hu mi na me ni we ya dan ko no be hu mi no se o ni mi abi o nti o ye den o di be ma me na ma ye den ma ja we no na me so the way I'm doing it, and to me down. And to one I did, my sister, then one was my comfort on running thing. So about my guardian to see. No people are not getting anything to my family. Then now becomes guidance to my family. Kalokona obua, u chanto obua. Are it, yes, it is. Obua kalokula. Obua na me se me pel. Kofi kasa wie wakasa wie na waka de why Kofi yankwa and me look ye kan say ka no no ban ka no ma ka ma na me do ne wa he o kan de me de ami forget you na me de me fan pe ko e na me de tisa e me de tisa na ye kan say me tu free ko mo na me ba taraja me tu free type o na me ba taraja and one na dan fu bi pre me e fe no ma bna se den ana mfem fun no say obi sam tell me wa he ana mi say ana o say ba bia mi ye den mi wo say ana mi say bia mi wa ha de asem ana o say ai comfort wa fa afuna mzo ana wenti na wonti mi nkan tell me obi sam tell me wa he na obi say meja na ana ana o say ana mo o mo tell me o mo ka tell me say mi check o mo kwan o mo de ba ye den eba be hu mi na me tell mu nyina na me na kwa ho tell mu nto mu fa ka na me tell mu ta no be fu mi ba bia me wo na me tell mu ta ha na me wo na mu ta ko e ko na o ti minister e pa mu no so o na me den le onye den o fa no ma no mbra ba bia me wo no ti mu ne ti sa na ai abra o fa ko no me ti sa na ma me ba ho o ba wa anbe be 9 to 10 mo no ba e no ma me no ebe di ma tema no fa yi akwa no ai asan comfort no ana fa no mo ko ani na o wanda kwa ma di ante ana mo fa o fa no mo di ko ye ni ai on ko mi ni number mi to mo nka e mo ana mo ni number bi o mo ye de o mo nya mi number de no mo play mi on fa no on ga che mi se wa wo ana mi se le da nya mi asi ana mi ka jo mo se ende me de ni ma ari mi ka jo mi ki na nya pa anti mi se mi ya wo ka ya ti ase pa and oh ya na me ye den me call mpomo o ya a sha send them anko na no ma mu nyanti e ka na me ye den me call na me ko so wani ti kwa ai ka ka o mu bia na ma ye den ma ya mo ka ka o mu bia na ma ye den ma ya mo Kofi kalokula na obua mi kasa ba nya mo tena mi kasa wati wa kasa o de na wa kasa ni mi kan mi chanto on kanokona de ti wiase ni enu bia na odi abo bia anya wo no me di bo ja so na na ehunu so ona na ehunu so mi kasa ba na o kasa ba ko fo bia wo mienu ti wo ya obi ba sei na o ko fo bia wo mienu na ka do show ba nkenye na ka o yiri ye da ade ehim na ka me na me ye den ka me so mi modua Kofi yankwa wano de na wo ye yesi anya hwe wo de yankwa to wo de ne so Akoma FM Kofi andi no mame to wo de ne so de entie mbacho me twaze o ma bi yesu abuka amadu aha wo ka sam wo no na bibia dem correct ya wo wen so dem fi ba bia wadro wo ye no wo ko ho
wanna know oh ya me ko and you got to be an my head my yam no my ba ndo wa mi ai Adam Diamo me wa yi ma me no and I know and I sister and I no bra fe no mo ba me che ofia o say on ba say on ba me ba Kofi madam bia wo kasa no oba mo ni ade a say wo win the situation say winim enema say da nya 100% sa sade na onim na tete no enu nti sa oni kasa no oba no ye ni ya bia enu nti a ma na help you why me ba you yanko and you can say no I oho bia na me say ni ska jo fan ento ade ani ma kwa na no de afuka no de abaha no wa ka tiro na me say me na me yede me say ni ska se on famra ama ka tiro say me ma say ni ska se on fan to ade ani ma kwa me say ni ska se on fan yede en fan fuka amra me nchen enye me na me di mi pa de ko menso abe nta de ko oto be wa ma sheda me no tena oto pant ko ma sheda da wo de ma me so mi nche me de mu e wan ka san wi bana ko fele ba wo ti bi to dress atade uboniti first na mbomiti me na me tuto me ne ma de bomiti bana wo ko one ne wo yi kwa ko to ntade ma ne hihye eboniti ya bibia ma no wo ya bia me da kana ko yanko Kofi Kofi ye tie wo be ma na me fa pempem aso relax dodo ma me bisa o ye de ku phone mu ama me ntun kasa Dabi wonu dia enu sese ye jamu mi enu musu o entu oye na wo so oye wo ka na wo so aka me pa cho ma mi sawo ebra wonyem no otra ho di nyasan asa wo ba ne ma me ho mara onyem no otra me je wan tra me anya busu mi enu kwa onya busu ba ko na ma ba fa no ko e okay na ne ma me be fa no o mo ba fa na ba kumase no wo hwe no se me sande sika wo fa ko hospital wo fa ko to ne ma wo de be wo na wo ye wasade e Because na me nyom number me ni oyibia me de be den e be plom phone ba na woni oba na I comfort communicate wo so mara na phone bia na obi angita phone kuta phone me phone me the phone ko po bale bia na oti no e na ka chem se me fa me phone ma na me se me fa ma o ye na ogita phone o ye na ogita phone o nyem no o to phone am da ye me sika me to me phone o to phone am da kalokura ninga o to phone be na am da ninga to phone ma me to nyem no anya wo ye na wo phone anya wo ye na onya phone na me ayi onyem nyina wa ho o ma me ba o ma be di ma tan se me kwa ye de mi to be kan kwa o se me se ayi no anya ya no kwa me nchanto ende ya no kwa kan no kwa anya de ope obe di ma se mo ko obi ko fa bo ende le ya no kwa me nchanto acha no obo ni di nyina wo acha no obo ni acha no be ma halu jan ko be ka san ko be ti Kofi acha no mo acha no Kofi me ba sese ye hwa de ebra owo kasa no kasa na no adi ti wo bodua ate aba ne so no me pa che wo kire ye ekwan ben no be yi fa so du bodua die na si ya pote mami ai ga ga me no wata namba me kwa juma me ba ye na o fi ana oba na me ne ti de sia ana me ai ga ga me ba so no se mi nko se ai ajare no na to sia obi abodua di mi ko se na me bi sa me se o na obo to sia ho na o se akwa na ye den e fa to sia no bu ho ana me so on kan no kuro o se akwa na ego na no mu nyina bi sa na o se da bi ho no mo bia bia ana me so ke o mo bia bia on ye den on tell me ba ana mi wa na mi sala mi fa ensu ana mi se mi ko ho ana o ma me ana o kan no kure o ka fi ogbobia amja wan ogbobia se sen de no bia ye wa ogbobia na wo ba ha ye ya bia ni a o ba ye ya bia na o ti ma no wa di mi tri fra akwa we se mi tri fra mi ban se mi manusia no wa ta ma kwa no se mo o ma no wa ta ma kwa na o di na jani me akwa no ba kwa na me di no bo me fa kwa na kwa ni su sa ni za da o se me fana ai asanto akwando frena asanto o me fana asanto ebe bunu ndi asanto asi mo mba me nten me ba cho ne say ayi comfort ba ye obawu esai ba wo ho no na wakofa ba foforo me bo a ngata me o ai ye kan say ana me ko fo ba wo fo ba we no mo ka jem do enya do mo de ba ma me mi nya enya se bia me bo afa se bia ma ja no eye ti do we o ma me no o ma me ye
ɛbɛyɛ no hanum okay na wa maame ni yɛ sakra bia maame ni yɛ right ɛbra wo ni akra yi twi mpra kɔpem sɛ wonyi sɛ yɛ ne ade sɛ no wa fɛ maame kra maame na hu sɛ woni ne ba no na te yɛ hwɛ mpra me boa madam I get our friend no o so maame no o say enti oba me nche wa hanum no oba me nche wa hanum o maame ba fa no na me yɛ sɛ me hwɛ no e wa hanum me hwɛ no ama na yɛ den awo ana maame no ba fa o maame no ba di mata no fa no ko yɛ okay enti o maame di ne ba yɛ no akra no na wo hwɛ no me ba so ai se mi adwuma na me nyaka ka me timi me sɛ no so ba ka no kra so so on di misika da on de usika o de tum bi en 10 million no krampo 20 Ghana na yi ni 50 Ghana sika I didn't know maame se one di me couple I didn't know maame se man se ne couple oh ya ma mu ka chem so 8 million na mo boy ana me se 8 million e ti me ba bia no ma tia se ma me ba no ma se 2 million na me da ma mo 1 million na me da mo ma tia sa na ka mo tia ka se man tia ka mi le fi do mo tia aka no ba mi ska mi ni se aka o no mi fa mo ye 50 Ghana na aka na no tia 8 million ni nyina okay aka wo mo akowe ye no mo boy ye no se watua me na ka sen aka 50 Ghana aka 50 na aka ni ye sen o mi si o mi ka chem se ka on boy 8 million okay me ti o wa de no o mi si 8 million me ba nti sika no na wotua ma why party because woni me di nkomo no me bisa wo se na wo hwe no wo se na wonni wonya fun bia no nti se sika no e fa na wo sandi sie na me sɛ ne mama me no me nka si na ayo asase na ɔgye me na me ka ɔwo yɛ de e ka wo ka so wo boy no e na me me kire no enti sɛ ya wodi ku sane ani a wo ba me ba wo ba wo mfie ba sɛn about okobe 4 years okobe 4 years enti sika wodi ama wo ba okɔ 4 years ne e ba sɛn Bajoze sika wodi ama wo ba 4 years mu ne e sɛn wo sese a obetu o me hwɛ me bo ba 4 years mu ne no be 50 million be 20 million kwa na me di ama no sika wodi ama kra ba sɛn ame and me check me check no sa hu but the last time a woman is sika ya da ben oh ai na sa obeye we no o ka chem sa akwa na nya de a wo de akwa no ma me de me ma na ntina enti oba ha bia na akwa no Bajoze wa ba ya de ai oba mi sa o si nya de o de akwa no e ba ma me enti akwa ni ko nya de me hu na ni de Dabi Kofi akra we wo sa want to me nyai akra we mfa ma to wo die no se wo ba ye wo sade no wo hwa akra no kopim sa akra no bedru age bia emra ma won kwan se bia papa ti no ye yie want to me mfa akra keto we mfa ma enti de mi bi sa no se e de twato a wo sande akra no sky da ben on de na se da check akra ebe endu go ayi de endu ayi bo so me de mi fa se endu bu so mi yenu na adenti because akwa no obedidi obeyare obehye na enu ayi woman ska ba bu so mi yenu mu nie no na wo se wo ba no wani di an ame dia wona obebo ye wa hanum no dia wona obebo wa hanum no e na ye ma hi ame ye den because me no wonte bone me nya ska na ma ye den ma ska ne ama na wo de afuka na wo de aba na ma gachir ma fle na ma gachir se me se ni ska on se no obo mi di se bia me na me di ska na man so on fan fuka amra enya no kle en so on mi so ka che no so kan che no obo nwa mi sa se ska na wo de afuka na wo de aba na wa be kunto kwa wa ha sa na wo sa ko den se bia na wo de aba na wa be kunto kwa sa na wo sa ko na mi se na se sa na se da mi ye den ni se ni ska bia ma no bi no mbe ya bia na bia bo no be bo wa hanu no ni se ni ska bia ma no wa bo enye se wa bo mi bia na mi sa se ni ska ma eni edua no wa bo ne sei mi le mi ni mo menim ta o si bo dan ye wan na ka che so abodua step me ba mi hu ko sia na egu ba su mo no no mi hu ko sia na egu oba na me na ti sia na egu ko sia na egu ba su mi sa na se o aso bi bo bia na mi ko bi sa no bi sa no se ono mbo bia bia na akwa na tai ko sia no bu ho e na mi sa akwa be ti na tai ko sia agu sia ada ase o mu di ko sia bo sa na akwa no ti tai ko sia sa mi ka bi bia o ti akwa na pa na mi ko fan su mi se da sa e pure water se mi de ko ba go ko sia no afi no ka tere na mi se an ugo o yi bia na obo ye Akoma FM na ugo bia se se na o fle na papa na Akoma FM and the ninja bia na obe de obe dani wo na mti okay so obe dani dia
mate ndio ma be huisa na me frɛ no bisa ne so wadane duana na papa ne say ai wadane na am say okay wadane dia boni duani ndi dia boni dia eti edua no mo nkonkɔ dane mu comfort so na me yenda ni bibia Kofi me patron ye ba no kre edu because said you oba me ba said you can for sin na ma me patron wu no say na no wote ye okay na che say bibia si eti Kofi ma me so bia edua no mo kokɔ dane gu comfort so ana na me yenda ni dua bonu ngu no so edua bonu ne e ma na anya no say wo abodua e ho na wagina sa adwale nipa ugbo nu bia nso osa nu abia ni ma osa nu abia na no apia ma nu wasa di ebe side na bia ni nyawo eti de ka fortune won pra ba ko nyina te dan ba ko Akoma FM oba e tibi na nyina ya da dan ba na ka fortune na ka fortune won pra ni na da dan ba ko poli ni pawo meni akwa kitikiti be nam su kwa pa u fie se nipa wanya enje nti no ko foti u fie ni dance ni wo am be so o kwa nka me so dance ni wo me so dance ni fo pa ya masam asalaja o pa ko pupu na e kura guo ade ati mi sa jumbo ade acho ye be hwe de no ajumbo ho a mami na me bisa question no wa anyima no wo se na ompra no a wo bo ni dua no enu aduane e wo mani bi nti me bisa sa na wo ne ma mienu nyina ena ti fie ba ko dadan ba kum me ba ta oba ye ni nyina na e dadan wa eti wo ni wan na da soro na wan ne bada fo na me ne ayu na da ayi e da soro me ne ayi na wa hi pani no mi ti o me ne ayi o ne o mi te wa ni no ada bom na wo no na da form etu ni wo mu da wa abosume be say ansa na comfort se oba o ma me wo kuma se wa ayi o mi pa se oba be 2-3 days na mama ni sika no asa de ko na adinti na woni se comfort abodua na wo san ji wo mu nyina atra osam oba ne no adua ne ma comfort bidi na mo pese adua no enya wono ana plan work ye bisa no o sei o modua na me say o mo da bi asase nde oba ye nde na o nyam bodua last year oba ya o nyam ba sesa last year oba ya o nyam o mba ha biem no na o de bodua no do bodua na o ko ye de o mba ha biem Kofi na sa to aso no papa say o dani dua no o say o dani dua no me ni nti na ye den e ma ba sa me mi gwana me nim se o yi nti oba ne fa no so o ko ja na o hu se ko sia guo ena obisa no onu si o mo bia ye o mo wo abobia wa ko gina ho adwale wa ko gina ho ayi ba bia o bia na adwale ho a wo sa gina ho adwale Kofi wo bo wo sa no adwale ate ama o asa no adwale no ate ama no wadi yo Kofi wonu sa comfort sabe na adwe no ensisi so yesese na no ono aflame ka tell me say ya ayo kamito na bia na obo mi mpa oba ne choma na bia na obo ye no anya no na me say wa hu ade a wo be ya wo be nu hu no wo du papa ti ka tell ayo oti ni nyina ne papa na ye oti ni ma me ne papa na ma na yi etuno fo so onye si na me say na wo a wo do ayo wo ni me say ni no tin ni no nti boni mi o say mi no na ebe ya yi okay wo ma me tin na wo be ma na wo ayo wo wa ba ha Kofi me da say nebra so be wo sekan e bia na woni ni aba na ni ye ntia ma me misa we ebra comfort di na asem ne ba ye no ya ye hwehwemu pa ya ma wo mu a wo mu nim hu mu asem na ye hwehwemu Kofi I put it to you say wo be you dey kan woni ne kwada abodefo mu me ba che da bi no kura Kofi me pacho enu no ka ho bi na ababa awai na adwena ya sa no o nti mesra wo se wo ka se da bi age se wo ne ba ni nyina ba ha enti se wo hwe beda ne aba mo so Kofi enokra ne ye hwehwe se se akra ne won ti ye wo bi ba wo ne Thursday wo ne kwada he ne fa me se nya no kre wo ne ma na kanisa e mali ba ga mi ga wo ne ma na kalokule una ma ho ti ni una ma no o ya wan
Kofi first day woni because ye hwehwemu anu ti na me bi sa so asem we no ye pe no kra woni bada enwura mu anasa abonte a wosunsu aso sabra ni yenim ho wo kra na etwam wo ho etumi kokofa ne yade yi edeba Kofi woni ba no ada bodu bem eye bodu from me say nya no kra Kofi me say bi sa wo mienu me dia ka wo miensa woni be ya da bodu bem me say nya no kra woni na ada woni kanika mo ba bia wo ya adwuma no Hi woni ni da nika mu ho abra ba se na dodo ba se ba jende mi nti ba ko onu o se me ka to se Kofi me ba won se waka ba ko kra sa wo be ka ba ko wo hu wo se ba ko asa wo be ka ba ko na che sa aye no kra ni hwehwemu ya se woni dra bodu be me pa cho modu ba no ka for se sei na tie me ba cha ni na tie me ba cha me pa cho ye dia to so bodu ba mu no ye sei na tie Kofi ye bay na adwirimu da ho me pa cho ensem wo na sa obi da chi kan good ensem wo ke sisi so kama odi yini na ko da body phone na woni na body phone ma me pa cho da mi woni ni ko da wo bi dan achi obi da ai wo ai no na ya breba na baba sai enumre pa eye mbe pa be ni ba jende man se man kwa minister shim asumu kura ofie na anya nyume pa de ya wia na anopa so ja na ajupa na mze nya na ajupa na ya tambai na mse man hetan wo hetan na mo na esuma ba mebo a wini dai Kofi wini dai a wodi akodada nikanikam ye wu me ba ho woni ni da nikanikam wo sani ni kwada wo bi da ya chimpacho na wo dan ni fieru aje fi wo se da na idam yo me pacho ye besa ba wo bi Kofi asem no eni soso enu ti ye twa ye ho abete for ye twa ho ba ye besa eni ye nua ba ma Kofi eni aba ye atoa so die a kire no enu na do so wo ba begidi na ye nua ba se wodidi a ekogu na chi aduane wa ha enu so ye wi a wo beka na afa ye maame didi onim atoa so abrantie we na mesi on so fine or sour brooks okay inti se mekwa akon da omo ame na menya one room bi na mennem adwempa na mekan I feel see you got to talk when you man be ye fande papa no kra di ni sika ye den e kan ho e ma ye to foundation bray say menene na wo fon so wase nene nya dan o se menene na ene ya mami ene na wo fon so ne ya mami e na make us abedwe for some an kasa ye a mo fa nche me wa ha me an kasa on menene na wo fon ene ya mami o kan o se na apomo te sai mpacha apomo ye wodi ne ya kunadu no mpacha kunadu ya dom mpacha awie wo ba no ne wasam na biasam ne ni so kakra fa kire yen na fa yen ko ba ne ho me pacha me ba ne asi comfort asi edu okofa abrante bi wo enkran na sa abrante no ne ne ya kwani a ofa so free mase e ko enkran o me pacha o onum ni baba akobi betna koranwo junction ha na no ko school otena ho ba mfie mienu edi ko mfie mienu ni kakra na mafede na me ba na oye basa okwa school anu adwane no number basa na me ba ne be frame and two men na akra ne me ka chance onya abote nti okwa oye na de woni bai oba mbisa nsa de no so wontimi ni ntena bi na se me bono wasi woni ni Nebim. I'm so sorry. I'm a fan in my damn champion. I want to ho. And I don't papa co fan in no man on buy. Don't buy or see me chandy. One time in chain co school. I won't tell me chain co school set in the same. Was I?
obi se me ne nkwata nam se obi bai wonu mi atan wa ntimi na obi hu na abetimi ene so ba kwakwata obi nchen de ene wo sister pani mi ameye mo ba won kran ene sta akọ ehonum nam se me kan no se you ate na me frɛ me ba nde tu na na se mama ne mra so am na me ba no so no anyem etu okoye no ena o ko me fani school atade na agu ne bag me so okona se obekọ school na on yeah enai abona ye oba ne saa na we de ehu be da ye betena asen ehu sese no wotie ena ya mode me call papa no ena mo kọ na papa ne ka che me se eduabo ena ma meduro bi na me ye de me num nti me num wie no ena me da ho na me ye te se ma me water style eno so sa ba ye se ma me water style me pa che no so obetumi experiment na che ye ne na me production team me pa che obetumi anya ma ye apart from we no omode wo call wo bi se on show no mama bremu kakra ma me de na obai ebubu ni musa no me pa che obi wo ho a obeka se bi a na adwene nheda nya yi ntira okasa eye no kure pa che ni na awom eye no kure nso tokura de ne ba bi a ho nwini ni no akotenem ankwala ekem kwa no ne ham owo dem a obi nwura ho wo kwa no obe ho ne de wo beba question me bi sa wa no yima me che se obayi bu ni mu ni ade no edua ni nya no no sa na no wo ya na sa na no wo ye obubu ni mu sa wa he fia na wo tese abonten e wo fie e fie onkwa abonten onkwa abonten okay eno ho na me hia ana wo se moko obi won de no mpa kwa so ye but ye kwa mfo no no ana kwa mfo ne ka chem se duabo dwana bo gene eda ne gu mi so no ena ye mesa no enti ase ya anane amame a se ma modama ma me wata be de e ba be fami de mako na ma me wata de no so se na na ekoso mba chode edo ni ma me na me num wie na me ye ma me wata sa de no da o eno so ye sen me ba cho ase mi jana nsa na ma ya cha ma hu de me pa cho sajina ma me wata de no so sajina sorry sajina na eye kire ye ne ye hwe ewiase ye hu o me pa cho wo bi a wo boni dua no woni ma ni ye kura ni pakro no ma me wata de no so na wo ye ne sen ma me wata de no se na wo ye no yanko mba cho bonse ma ha ye te se no se fish wo yes the fish ha se na ye se na ma ye se sa wo se na ma pu to se no puto me ba cha no wo aye te se the fish yo mu ba no na no ya wo da ho na wo gina ho mba cho me da na me ye sa eno de wo da ho ba da de wo da ye ehunu mebu a ye ntumi mpeke enka ye ma ne ye o ye betumi aye clean ye me ehwe ye betumi wo ye ma me wata de na kire yen ewiase ehu akora wo ye normal bibia nka no da bi brani mo kaka okay e wa ye me pa cho ye benya view no ye guso ye hwese ye benya na de make cho no se ewiase ehu kwa chire kakra mame eye etie for won ye mame wata de no so che ye kire me se na ye no te se de o ye te se de fish edware ewo ensuo mu no na ne to no ye sei na te se ne wings no so na musuo num eno ne ye nuaba no eye ede kire ye no ewiase reho abaya ne ye fine girl aya kwane sorry mama baby amoko ye no ye ka se duabo no no mpa ko na ye ne sa de agya ma me wata no sa pepepe na net ye wo ye bi ma wo hwe de dro ne kan no ana no me ti bench ka se ku fidie ni mama wo de dro ne no me ye no afa de no wo ye sa wo me so no wo ye sa wo me so ha otofom na o ye sa no okọ no de ni ti si fom buka ni mo sa buka ni mo na akwahwe se bibra ato ase na enisu atatare na me ra ho na wo ra ho papa na me ra ho na me ra ho me papa ni aye ni se na me play me won se na be na te wa fa me wedi na ye me ya wa me sum mama enye ize ma play na aye se anya sam ketua o ma ba so no de babo me
also near when not about a pretty pack. And then near them and I can remember you or two sick can yam come at prison. Or sick and a baby cry. At the mama, yes, I'm good to some bread, I say, and your metia, it's a quane, a boss, and we yes, son in every young genius. I have a papa, coffee, them near I make a check coffee. Yeah, go so fair, Bemano, your friend when you're fire. Your friend no se kofi mu na kwaye comfort sa wo mo miyanka na fa yenye ho ti ase tu aso ba ye comfort nya ba no ayem boni se ni nka we bi se na menya me wo se na menya me wudin se na menya me a na menya me o minim dia me ka bie kofi na ayem se menya boni na de boni na damase menya na menya kopo wa be fa wo ba no ase akose no ama wo na ma wo tu ni tisa Munya sikadi wa kofi sam. Kasagu mu mama. Atam free kra wa me free ne ba no tan tesa bibie no amba nya free kofi no wa di me wusa. Na kofi oni me ne bayi. Me ba no kro ni mu no. Asa de miti me nchira mama so obe hu ne dia. Ya di kofi ya wa kofi picture ya di be chro ene wo mo ba no. Akro ne wo fe. Ya di akro ne picture be chro. Unyame ba jo mama. Ade jeme. Ni ya yo ko. Nyame na metimi akusa akunwe. Okay, mama dey try mama. Na ye di kofi so e picture no e wa ha. Nice boy no yes no. Ye di actually. Enti wo ko e ho no a ukoye te se mama watawe ye ne de na si ye. But me ye mama watade ni we no. Na papa ma ye ko ne dem comfort dem o. Na ka che me se die amamani sogon woni sogon mani sogon de mama wata mo pants makoma to mo yem yo kwani me ba ma yen kwa homa ne somra ye so efe kofi Akoma FM atie fo kofi ni afra no Akoma FM Akoma FM Akoma FM Wafa anuti musi eyin fa na mu wono aha babia na ni kofi wono amasaman asalaja ho na mo me pa cho ye di kofi enfo ne beto so enye bibia sa ye fra no a onfa enti obi a wonim no na wayi na sotre se ye hwehwe no ana ye akomafo ye fra no enti wo momode an wo fa ye ni nkomo entwato so aya ebia na ne wo mo kan eye ntwato so na kofi atimi yinani na no enti ye de mfoni no eba beto so wo awunim kofi na so tre mame moko ba ye no kone enu ana wutie enne ye fiada tuntum kokko bru enne ye se de obesi ahuni ni bia na jesa no mame kasagu fidie ni mame ebra ye ne kofi kasa no na wose odi sika kra ba mame waboa na wo me wo aha kumasi ha na me ba ne frɛ me sa wawo ntimi mehwe no na me ko duru ya de che nansa na me nya call wo me phone so na me peke ye na nipa ne ye mfantini me say asanto amame ni na me sai awo na waja wo ba me na betsa ha na be ma ebu ni kwasea akofa oba foforo ne wawo mienu Akoma FM dia wo mani bi ni na akomukum ba behwe de oba na ye se oba no so opene dia be fa no ko wo pene so dia mane na ha no onwu to aka sa ya me nso ya ade tia na me ya aduane kakra ntenten ma oba atan na me ne onwa be ma na wo ka no ekoye ye koye papa ne babu mie ni papa ben Fantini mine no oya fantini waye hwan waye kofi papa na waye hwan onim kofi baby a onim kofi baby a enti comfort ho do na me bisa se na kofi manisika like no ohwe no ne ade dabi ode ne ban na no manisika dabi me de ne ba obi na man 2 million de fa ade ne bai ono no jem okay oya nkoko tin pot ra no na mam 2 million na me de bai no ano no so obekọ doctor so obedidi so obede eya mia enti wo wu ye nyina wo maniska ne wo so to be send this card so wo send this card so wo send this card so which di me you enti everybody na wo bai wo ade no wo ye say no wo to no kora
ne wato no Baby. Eya no ye dan. Say so to one man, no ye ne nsa say. We are no ye say. Enkwa na betwa Mo fanto akra ne so ayi ye ka sa nya koda. Mo fanto ka for so ma me. Na ne ma me ka no ne ye hwe ne reaction no wo de hwe bi de wo ye ne ho kasa. Oya utwa ma no apete ne nsa. O be no ye say. Ade kwa no person de ball. Na onua ma no betwa ma no ne wo mo de ntokwa. Utwa no be pollute hu. O papa no ababo no. Ne nso sa no ababo ne ne ha. Ye de ye nim de na ekoso. Eti bia me ne fu pam. Eno chere. Why na ne nakoda? Efere bia wo ye fie nchen. Ye fe ne survivor. On ne yere ye fe ne manji. Wo dina ye dan. Me na akoda. Ma ye no. Wa ye no. Me ba cha. Wa ye wo dan ya wo ye no. Ba cha ni hu na no hu ye me too much. I say dua na obo mi ntin. Aya na obeka ma asema na me tete ma na me ye ma hwe na so mu kura da. Wo hwe na so mu da. Me ba cha. Na hwe na so mu na ye. Me ba che nde na nye mani ana mde yes ade na nye wani na ade yes ade no apart from fear na wahwe na so why biem no waye no bibi me de kwa me ma me mo so ni me nua mo so omo so ye wo mo dan me nua ne de oba ko free Accra chance upon no me bom ma me na no sister nko ba be bom bi no ana meti wo ana ye me na me ye me se kwa siampe ni jimi na so uma me peni mu te se what me da ba hwunitim me ba kwa mama mebo okay ana wo jimi na udidi a ye na eye dan mi didi a egogu me chance na saba me yem ekogu ye nkomra aduane wa ha ye be me na di ye nua be ye comfort odidi a eye ekogu na chi ansa na abaniyem na enu echi no ade foforo so ho ene ye ka chem se efiade e be mu mahuni ma eye meba ansa na ye be ye no na kire mo no Charistic Ventures enei wonum na de Zahara enupa no aba edwaso ye wo Zahara man capsules Zahara Misha and Zahara G capsules no na wonim Zahara G ne Misha no de etu enam nsan ya de ase enu nti se ebia wo ye oba be ma wo de charge rough and say go ba wo ba ma ho ekrogu ba mu obama ho gonorrhea syphilis wo ba eye odepua and eji wakoso kuma na e de free won some de wo ye Zahara Mr. na G capsules wo ba fa Zahara G nim yenu ne wo hwe Mr. no eyensuo 3 cups na wo de no Zahara G no ekoduru ye fronu mu a ene wo brebra corners na fei akoye adwuma no de ama ho ene mu san ya de ha wo ba ma ene mu san ya de ha wo ba Hirabasa netu ayira waje obe ma aboso wonso waje wo ba aboso na fe wo di agiade enu ti bomode a na Zahara Mission na G capsules no maka che wo mo yentafo wo mo ekobom na unim Zahara man capsules ne be ma wo do mbregwa fan crap be ma wo wunim so me ma yem ko from enye be ma ne de wo twa kontomo ba ko efrito etumi kum dabo ba be ma ne de wo kosini animu a wutu nzapa bibia ekokware collect o me ma yem no ko from wo de eye Zahara man capsules mienu anopa mienu anwumre bra wadidi awie eno ano no hindi aba mission de ene malaria fever typhoid diabetes balance blood pressure no perfectly I kwane ye ka se bibi perfect as e kire say but then as e kire say and that's all ka kire me ka enu ti mama dia na ba won saka Zahara enupa ibi eye Charistic Ventures wo benya Zahara no pani bi wo kan drugstore lane herbal pharmacy chemical shop mo me so baba dia na frɛ 0246 348334 0246 348334 and now 0248 569335 0248 569335 nuanya Zahara enupa ni bi 3P Abrajem happy home make us say one more share Abrajem WhatsApp group happy home and one more share yi enti Abrajem say 3P Erica Inkra 3P Weja Francis 3P Emmanuel Adams 3P and so and the person was 3P Sachibia 3P one BM and Enka 3P Garlic Mesha
obia se 3p garlic mixture amansan edura yaje atom no eno ti mansaka Piwak natural edura ye friend 3p garlic mixture wono ba ko obepa mienu anom wonu mienu obepa miensa anom edupa ana to ne ho eno ane 3p esiesie ni pedua no mu eyi yade stroke awaye kase dodo enyeje yade ena stress wafuna ye kase ente shewa sugar level ekwo high wo blood pressure no ekwo high e wo nai wo say titriti mame ye bema bi wate ebesiesie wo kama onomu a wo benya hoden adam beba bi mepa bi asi ho no afako na madan bia no mame wai na emom ma ne bi aka che sema ne nkire ne bedua bo nyenye wai eno ano no meba eno ti eye Piwak natural ne 3p garlic mixture ba dani e ba misie ba kolena ke ba apidank ene angelos for trip eye Piwak e was 0248 928824 and 0201 0000 na just 21 and 1 no time about center the time about Mr. Drone about kama and time about Mr. say wo bienwa wo kase wanya malaria one can just go to time about Mr. etu malaria ya dia sena mo didi ye na ma wasipi osita keje ba capsules so immune system no channel so aside to na mu san ya dia se enu ti ko emrom evijanals atons me na kwaja hye kwalena ke ba dani ba Mr. PFA have made ozons apidan ubenya TIMA time about Mr. Nini ya kenje ba capsules limbe na ko chemical ne ba shobia mu so bi ho 0244 417 0244 417 eye Bible center wanya kwasha no mpemu abu wo kasa no ato afre ho wo de ani achafo ba wanya mre bi ka do kopem wan pem wasema kasa so ho ba bi antwa ho ba bi anti enei ase wo mu wo ji ho anye wo bubu agudam wo de eye Bible center hama kasa wote no wote na bebum wo de hama bakata so wo de be kire ho enche no mpenu akoa de emu abu de ato afre ho no ni nyina ebeto spara kwa na wato chema ukoto gena kra no chese eye free ho enwedwe ya de stroke adam efom ya de be ma wayemre wampam gonorrhea ni nyina eya chafo ba na ya dress kro ya wo word wo ho a wo ba ya beju ato ne ya hwo ya de kama ultramodern machines ya de adwuma ho ya wato so agogo Kumasi ya agogo hospital ne cha enkran ya community system la shibi ya ben Bowers Club fe achafo ba was 0244 083 482 0244 083 482 and 0272 500 na just bibia aye kama ede amawo Dawood Aba Hospital job no konkraba ya wa Dawood Aba Dawood 360 capsules Dawood ointment Dawood Aba Mr 360 ne de wo sisi na yo ya hututuo ne nyina asebetu deku enam sanya de wa yemre ya sisi na de wom eno ne Dawood 360 capsules Dawood ointment fetwetwe ho kama wo ho ebeto Dawood Aba Mr no so de ne malaria wonu ma 20 minutes dia eno so beko wo pay for my boyfriend for ni mu fiedum yensa won to be enum be aba na pharmacy shop Dawood 360 capsules Dawood ointment ya editwetwe Dawood Aba Mr ya yenom ne nyina no benya bi ho for Dawood Aba Hospital it was 0244 886437 and 0201 681717 0201 681717 na chese eno no mabejafo enchemo bebam kakra na fe yasan atwa so covered ma wusi wodidi a eya na efa hene bacha mi didi a na egogu machi wodidi ekogu achi e bacha wodidi a ekogu achi e bacha ne enti mema woduane ni me bacha me twese begu achi a me bacha iswa ma na duane ni mame me ya fresh didi na me hwe Akoma didi na me hwe efa wo hene na akogu achi efa ma hasen wodidi efa wo hene mi didi ko me yam wodidi ko yam nisi be duane ni kogu achi edua na obo ami na ya mesa na ya osa me bacha ene ne ka for didi ma me hwe bacha ye aduane ne ba ko ya ka for didi ene wo wuro we ha ro ne ye hwe ene wono a na ro ka for to ro na ta didi aguso no ro di aguso ne sense wo didi ebegu na chi na ye hwe wo wuro na ka ba me hwe eje yi wo resa aduane no wo resa na obama mo ni kwara chi Pastor Julius me be se me achire ho de mo ni kwara chi na mo na mu na chi aha me be se me be se so
say minim say ade be pie fi ni yem na abegu na chi o so de asa me mo de chire wona re say o me no say gan a be ko go heaven mo di asem beba o na chi chire me na me wura de na ka for to woman dia no woman ba me ba ni hwe papa woman ba ho o me ba na ya o na chi na kwa che na ma me wuru be de aye Dr. Mensa ba clinic ye free screening health screening nyame ya do ba wo chira Dr. Mensa ba clinic was so stroke hepatitis diabetes and them say ya de ba ma wo ba ye fro boni na ba ye fro krawa and to she why ya de yi bia na why ye mra wo mpam typhoid na wo na mani sansa Mensa wa de nyame ya do ma chira wo chira Dr. Mensa free mami we hu ade ya be gu oche se na be gu ma che na bi asa be bu mu be gu oche be gu ye je be gu oche te sen sa na be gu na che se je na odi na ana aya na yesen me ba che una hu de anka konfo wa de anko be hu de ko me se wo mo ni wa ko wo na fi ase na se fi aba fo ha wo fi fo mo ma adena edua bonti no ma de nti hu na hu na so bi aba fo be hu ma no na wote won so wutini ya na ye dan ba che me na ewo me hu na mti no wutini ye dan ba che se me yi me yi na o tunu duku me yi me yi na me kasa se ba che mo hu de mitini ye Ayadan ayadan bacha de akoso kira yan kasa ayadan mimi nya hu enti ayadan bacha won se me kasa na se na etimi eyesin me kasa na ha no kabos hume chukom wutimi chukom wase na ne tine chukom wo de mame nwe Dr. Mensa na ekira wo bia nko ho free screen onye kapra wo sa chantoma wase ntoma wo sumagu ho Dr. Ben be we wo ntoma ba 3000 Dr. Ben be we Dr. Mensa enu timi sa wo akira ko ya Dr. Mensa wo kochi wo me Guinness le bon me di hwani mo opposite pa mase boase kwantempon so ya ha kochi he ya frana pa no sia de kosi anbe no sia ko Dr. Mensa ho free screening ya wia ya sa che wontoma ya be ya lab cha scan physio ne nyina free for Dr. Mensa se sia e wo 0245 95 87 0245 95 85 68 and 0271 17 and one papa yankwe 1 minute ni yanko na just I was some na asifia no o say mama baby am real hoe pa baby akole na o yet say fish no nipa da se ni buke ni mu te say fish na oda mama wiase hu mama wiase we papa na ni ma wiase no che say ya na omode o so pemombo ye say na obibia ntimi na wotimi nya mehwe na we ye hwan no ya na ye menwanwa papa che say ma bi akole ye ni wa che say wiase we che say biribi o hankasa enti ma tiefo ma futuo futu ma tiefo ti nyina tra se so ni prometima mo obi as selfie te bia we ma akudi sebi fresh atibia mo a na se wiase hu na papa ya de mienu na medwere ho Akoma what the phone one person obaji atumu no once so nu koda wo bi da ya obi da chi ba ko body phone ba ko kanikem nso ba ko na ya bayi se wo san ne koda body phone ebetumi aye factor sa honhom bi de ne ho ji mu sa bra no anase edua na wo boy ye no o sa ji edua ne di ye no ma ni na possible ma was ya santi mem ha no mama ye ba bia na otimi bada amamre ni amane ya jitum ya de bi ho a ebi kwa timi ni obi koda kema ehunsu asonko obi timi di na tare ko se wirem no ba kwa koda mama no so nti betima ba se ba bi one ne deda de daye no na ahonhom kwa asoma ama akwa ye hu na amane sa no
oh enti sabe mo nyina ma me se ene ye futu e ma eretifo if you say and now ma de be say ye body ro say ye nya da na se mo be da de a ya nka mo ye ne se de se mo ye no o se na so afei mami do fi se ma ka bibi kakra na afei yemra yo ma kakra me ka nyina ne se won se enna ho nsem de ya na eye spiritual won se the moment a woni obi beda no woni nipa kro na create bond enti sa bond ne ebenya bemu a sase bi edi sa nipa na chi no eba bedi won so wachi enu nti ba bia ye da na ye wo se ye hwe ho ye hwe pa se de o kan e betumi aba se e bia ba bia okọ ne koda ye wuram ana se bi betumi aye se eduabo no kra na enya nti nioma no akwa ye mienu enti wo de sa mre minim se be bibia to aso nti ye gusu a ye di akire nti ye hwe de be kwa akosi nti eye futu e de mayen se ba bia be da bia no e wo se ye careful pa se bi nye obia no na koda hwe wono akoda hwe ha ode abrani na ni nyina nkom na se asan be so ba tan no nso so ni maame no nso so ye obi e sei e na be go so wuntumi nya no ho se kuntu hwe ni nchia na e ko se problem ni nyina asan ba be gu maame no so minim se ha bedru ne de eto betwa nyame ensa papa menu adufie ene ono so so de ene na yere eno ano no ye beko na ye ne Menso Prostate Foundation Clinic akwakodi nkomo ye twa ye nwabo afa ye beka samu ankasa be ma no sese wo je atumu ba bi o eho ye ba be yi aba ehwehwemu fo so abam enu tie ba be hu ba bi edam no efre afa ye wia ababa wen so ama ya another secret bi enu tiri nya ye be yi atum na ye ni nkomo nwie ye ba na fe ye ko ehon so Menso Prostate Foundation Clinic ahifie Natural Health Center be na memo ha mejo so akosia na pomote saye wie yi pomu boko pa ena ye mansima edu enu ti kei na just adoma no eda so yanko menua be ma yo yetie wetie fo no ahwefo nyina na awie yi am say mo bo adwuma ye papa Menso Foundation onyame bie kwan na so ye ne Akoma FM 87.9 ye ne modi nkomo na no kwasem ne se ye share adwumadie na se no ye be hu se ema ho hia enti no esese ye bo dawuro fa ema ho na ema himfie enso de oba bia utie me awie mpese me twa adwi sisi se ahimfie bia ho te engine ho oba wakosu kuma no wahu ahimfie bia ho te na akosi oni bibi ade a onyame ye ya ebro nipa bi nyina no se onyame bo oba Emma sum onyame bo papa yeah special Emma ye very special yes Emma eye abode a onyame bo a edi akire no kwa onyame bo ma no amo Emma bibia bio na no kwasem ne se edu point bia ya na ye nua ma no ebi mototo nwoma bi ase eti ye prostate mu adwuma no isu so ba ko ehu ni se prostatitis a ye infection no efa bi no fa ye nua no ma ho eti ye se betu anamon na yabo ehon so dewro enu ti ene de ahimfie Natural Health Clinic abey okay eti no dwumadia ahimfie Natural Health Center no ankasa ye di ni se ye bo ema apomuden hu dewro nkanka ema infections ne enyoma edi ema hu okay oti ase ene ma di menya nya papa obedu wa na ne ho fe okwa wade ane apam no okwa mpratwe aye wa no je bibi so nye be yie akosi amene ukase be ma bi gina hitru oba fie di ne ya behia ne yere yes bisa se edi entia engine no wo na meche yo so ho emma pembebre no hu se inkomodi a ye di ye bobo su nsem akonyina no fa bebre no ye nua mai omkuta solution no okay me ka kiro se sia wo hwe dwumadi a ye di a if I start radio pharmacy here kra no si ya monitor na ekoya se sia emma na controlling affairs no kwasem efie bia mu a enyoma ko yie no emma na di hine no kwasem ahimfie Natural Health Center abepie ewo ahensan estate ye wo ahensan estate se ofa sisanso a odu sisanso a oba Good Shepherd DHS ho a eho ye signboard anis esi ho ahimfie Natural Health Center eho na memma ni da so a eye Menso Prostate Foundation ene emma himfie ni nyina no ewo okay etu tie mi a se wo problem bia
efa infection ho a yesi tutumika bra bit say yamoboso oh infection e bit is a candidiatis ode pua white pa na ko so ne wom e start free emofra na se DHS okay na ye kanfo ama ye maame no se eya ye nsusu emfa candies ne drinks no enhye mofra no maame fo no dodo na bi nim candies ayade an tofi no nyoma adedede so ho na meche no eho ene start ene yedua ne die mu mofra ne bebre ho a they don't talk but ahintasema ba okay your femike eno no apagya yi me na mechiro okay ebo ema ho ban emfa emfie dodo a ode pua no edi unya fama me na da no so wo de o kasa na me ma ebre ni nti femike no esiesie ahemfie ho okay ema bibia etoyopo ema sa sabe supplement anase aduro yi FDA for approve your certificate edi adanse no kwasem ne se oyoba SSE unya ofemike ebo ho ban okay esan se ye call your washrooms ye ko ye dwaso sabe ye ntade mpa ye hye no e masa yadeway edi ehun tintin papa ye bia no obi wo white ni bia ko toilet so na won so akọ butu sa toilet pepe me yaba wo benya white pepe so na me chiro the school for ni titiriu pepe secondary school for no a corporate women ye ma me nyom obia mo to compound house SSE obia unya bi papa dia kra me ye dan we ye femike no me hunu se bibi so ka we so ye dan we ye ade a obebu we ni tinu mienu agum enti aha wo wia na odi insuo unya vertical no afa be temel na odi afra na se na osi hunu no wo de shawase ho a umia so a na ehohoro ho anopa wo ye be 2 times anwumre no aye wo wie so a ye wo femi energy oh capsule we capsule a sabe efria monane a ya approve from FDA so ho wo hwe ye nuanom Asia fo ya time bia no me ho aye no me akasi ho odi ase ma bi eji nyoma kese cars ebi di enai East Lagos ba ye nuanom bi so tutu nyoma bi ase o sa problem na sa wa how no ma na hia ne se obeba ma himfie what you say papa ya fie number ni twika ya number no nye 0555 90 29 89 0555 90 29 89 se asumdue beba esese ye nyina yesiesie husie okay odi ase ebio esa ade a ese di mema no ye nya eye prostate ya wo prostate relax sabe ebua emema esese obema bia unya prostate relax Akoma esiesie ye prostate no no pasem prostate no ebua emema ye okay se prostate ni ho a ye oba ne bema ye namusem no ebe ye nsem bebre okay ye nyine no na ye prostate no so ye kese enuane a ye di ene nyoma bi ye no esese ye ma ya dwene esiso se ne ebe ya akosie ye nkonya prostate cancer no kwasem uhu obi a wonya prostate cancer ana bema ye de bibi ato ne bema emema ne bi o ho a omonam ho no ya chechire nti se sachet water ene bo na ho ade nso wo seto adonko kama what na me tro asio yase Bramenso Prostate Foundation ewo Ahinsan Estate udu DHS Good Shepherd DHS wa ye signboard si ho anase oba na ofa Ahinsan kronum a wo de wo se ohwehwe Ahinsan Pentecost wo free Ahinsan Pentecost na se oba ye ho a ekwansin ubo se signboard no ho what you say okay papa metiase yes fa number ni tudwa ni bibia ni ebetumi akire mu esase breno but sa oji number no no ofra that's right ye betumi akire ni ya number ni okay 0555 90 29 89 0555 90 29 89 sani awu ha otibia no se eye koko se eye de yesi tutumirika bra ahemfie natural health center ho na odu a ye bo ema ahemfie hu asem emema ni da so wo se akosi emema ni da so na ema ahemfie o
na member ye wo wiase nyina member ho kwan da ma ho what na me chono yes enaya yesie ring over say toto nyina eye ma ahimfie ho so etu your ba na se wotie me na sa ahimfie ho no koya tutumrika ahimfie natural health center okay uba ha ye was services bebre ye ultrasound ye in fact a man no cry there ye midwife no omomo no ye be ma free breast examination oh yes o personal because we are championing cervical cancer as well send the be ya ahimfie ho no e ho nyina e beti okay what you say e ma cause so many challenges mo e man kasa me no kasa o mo ba your facility hono nyamiadum yaboom no aya dance die okay what you say okay it you know ensemble your numbers no so nie 0555 90 29 89 for when it ahimfie natural health center e wo ahinsan estate na we supplement when no so akosia we ye podium 3 so hom na djuma die ni se obi o ha na infection no akwadra na ache this one has about 2 billion live units so emfie dodo a infection no adie se unya probia 3 bia what you say ebeboa papa na ye pa bia to ebia to oba ahimfie natural health center hona ubenya bi na ye wo baabia ye di bi eba baabi ti say afena ye de ko etinu hia ne se obefa ye numbers no wo ye be man so na sabe koko so hawa ye wonu a ebua never the pa sabe nkrofo ba eboa mo we ye koko your friend is saying never the pa enie never the pa otiase yes enu ani se ubenya bia ebebo ho ban na enwoma ni bi wo ha eya na eya sefem enche bebre abranche bi ba ya so eye ho a Akoma FM ye twa no estre na ne yam a koko ewo ho nyamiadom nyamiadom ya man novade pa ne novade pa no esiesie no fefefe ene ye wo enwoma ebuaye na ebusi ye immune system no so what you say nti wonu ha ebusi immune system ene mema no so a omakọ a akosua omokọ akon no ankoye akosia mema bebre adeda okrom ha wo wama yina ya mre eno kan ya na ye bi omadeda ya frem se enko akọ enye nti obema bia wada no ye to yen sa frem osefo ani kire ahimfie natural health center eho na menso protect foundation wo ememedi na so eho aso na ma ahimfie a ye siesie ma omode ginyoma no it's no ya fa your number into your number no nie 0555 90 Akoma FM 89 0555 90 29 89 ye kwan ni biem ye kira kwan de ye wo Kumasi Hayara Ahinsan Estate wodo Ahinsan Estate also hwe Good Shepherd JHS ubedu na ya signboard no si ana se ofa ma yanka kwan so a wo se wo hwe Ahinsan Pentecost wodo Pentecost na woto ani a ubehu Ahimfie Natural Health Center ho ena oba bia ani kire nyame ehia papa be men na menim se da sene ye be sign ehia mo nyabre aka candidate so ne aka infection ho asem a de boa yem nyanman nyame nhira ho erade nhira mo enti momodia na monfrɛ yenuro no edoso papa ye na momagibi na ebeboa mo di ho adanse a na ofofro so di ho adanse de am ofofro enu ti se de ne yɛhyɛ so ema me se wo pese wutu kwan Koifosu Travel and Recruitment Agency se ebia open working permit visa and apocraso person ko Spain, UK, France, Russia, Holland, Dubai, Denmark, Italy, Belgium, Turkey, Yadobeko. Koifosu se yeboa free working visa, free plane ticket, free accommodation. Na chase and also yade amao akahumbi. Ya you are going to wadwuma na chase and go through yadu sika amao. Koifosu Travel and Tour. Yewo Kumasi emena high tension. For 0241 169774 0241169774 yabajo so grow fine mojadro no be Dr. Husuna de
ekoko aye grow fine mojadre ne wadi aba wanu watu ntimi ne de wona wonsayeti titi woda anadwo a ntumi enna anampo ukofichira emu samo eye bebre wonya grow fine emojadre ne bi na esiesio anane sade e wudeda ni padua ne mu ntini mu na mojade afusane wobenya grow fine mojadre no anom no grow fine medra menum anu no me fa grow fine eni agro misi aba kwale na ke ba stamro smart able boss for the men's able happy dan pure live chemical ba shop mu baby awu benya bi eye frɛ digital ba clinic was 0244 596532 0244 596532 digital ba clinic yo Kumasi Amekon roundabout ye by Bank of Africa Joseph Fashion area wono na SSM ya shemata de kama free dajwada edikosi fiada Joseph Fashion na apartment de mami Joe e wo bom so wani meet me there sport no na edi ehwe ne mu so person one pam woni mama wa frɛ no e wo 0243 433 465 0243 433 465 Joseph Fashion bibian wo wedding gown engagement dia wode kwa dinner ede ban aye wadwuma ede wabepam ni nyina ede ama kama na mom yenua ba kone comfort yenua ketwa wono ne nkoma ye ne di ebia na wo the same problem we were the same problem how no say ya na the same problem na bi eno akwa dade wa fa kwan bone so ama emu nsem kan no ankoye manne eya gya wa adwene mu hawo eya de wakoto amane mu ne ama na wuntimi nsore nya wo hwe a omone ne bra Akoma FM Akoma mu nsem dwumadi so na ye moa enka bi mu emoa na ye ne atiefo ne ahwefo ne wona aben ewo haban tete ne ade emoa na ye nhwe ma wa adwene bibia nye correct emfama ye baba ye comfort ye be hwese ye ne be ma nimdifo no ma hwe no na abonte wo so hawo we bia omone ne fabra okay we be so anyem wonu a woko school obi anyem wo ba woko school sofu bi afa wo ba bi amatiase nim kofo bi aye wo ba enyamara sam ya ba obaye wukunu wo yere wo maame o ma ede ben ene wo problem bomode na bra Akoma mu nsam dwumade so ye waskwa ye ne mo ena edi hwane mu Kumasi askwa ye ne mo ena di hwane mu ya bro sign no fefefe ni ede tals ato kama enu nti duoda no pa ye beba na wotia ye behwew na momofum kwani afre 020 39 33 582 020 39 33 582 Gasa filling station Kranza we be atumari boat 32 kwetwe brafo edudem wo hwaj media bi wo Onua TV ya yenuanom no Kings TV wo say Chrome TV Odo TV Star TV one so abiem ewo ho Pastor Julius ma medase echia atiefo nyina echia Jody Fashion opatase market Akoma FM mama he asemu na da no ho enne me ahoyi papa nipa wona ntete fish na madam Fosofu bi atwa book was Destiny Under Construction ma shabre ye sheda na ye sini se ye sida na hye e de kodum pempenso bi ansa na nipa no aye nipa mama di akola ni papa ho ya opa de bia ye kedua bon wasem ma ye kedua bon wasem ase Kumasi ase Ghana ha obi ye ya me de bejo obi ye ya me bodua obi ye ya me de bejo mama enne de bia ye kan enne afei na ehunsu nsaso acha se yo yesi krobi wa krobi to aso we bia bon na wabbo onso nim dan no wadane ye enne ene dia wiwi mama emfanya adesua ema yetiefo ni ahwefo pa se bi o se me wo betimi me ku 6 feet me do batoa me mo da bia won pe ma ni nyina nkosi bia o de wo betimi aye na wo kan o betimi aye a chen wo papa se papa to ne bo ase ewum se abrante wa anya de obi wo support abrante no wa anya de kwa odi akola ya fa so na so ke ba na ka pe kwam papa a ye ni nyina de fa so be yi a enke nyene se nei ababe wiwi se dia be wiwi se ma ene class akwa no beto na mpato e kana mabon betima mo sa be sa kan back se me akwa no ye ni ye be free so mpato amane ma me akom o se ma me otimi sum ma me o pande ababo na kuno na baketikiti o wona tikwo na akwa no e yanchi ofom e do le fan se me akwa yi to no se bi na adwunu me kan no because of duanu anti no se akwa na o hawo ni amane ye wa fami etimi betimi asa akomachi areverse anya de be mama ye sreti fo ni ahefo me ya jew mabudua mama ye nya ye kiredie asamba mama menim se de ye na ma ye bodua nanso asamba ye mpe ne lemwe gubre a ebe boa ne mfa ngunu ntimi mu ayem mama de tosumie no
abrantie no mesre no sabi ye fo bia de ne ye mfo bia de nse no so mia akofi ene akola da ya no kwasem ye antwayi enti ebetum pasa ahomoni mpo ade omo ho agim ena amasa ohawi ba akola so ye besre no omo modi amra na ma yeri ni nsi nkomwa ne yefo yiye antu yiye na kire se onu mpo na ye akola isa sa akola wu a ono so onfa no hunni to omra ne yefo yiye antu yiye na ohawo nyina mfiri o na onfa ne banko Medas Pastor Julius say amen fever make Dr. Amebon so adro yes say wodi aba wase ni aduaba ne fa han say ya de amen fever mess etutu malaria ya de say deku wona mre wonum na atro wontumi ne de wasori wa ho de so wuti na pai wo ana wuti fa ene dwa wo bomadia na enonom amen fever mix no ebe ya de bia ne yen ta woni padua ni mo ya wodi akwa hospital wo ko ye hunu ya de koro ya say ya bonsam ya de kofie kowu wo ba emi scientific hospital de obeti ofidie so e ma rebe diagnose de padua ni mo kire ba bia ya de ni hye ne adura ye fama no mu a ya de no ebeko deku kwata meso ye wo kajetia amen ya ni zo ene de hwane mu na mom ye ni ade hye market ni atwoma tachiman ene bofi pam frayen papa I was 0277 00277 amen fever mess on sa ebeka bi kafefe la meso we ya be ma honkwa mo e wo from low sperm count why ye mre e wo pem we the boss 1 minute 2 minutes rojo so kuruma wo be ma no ade sen ya na etwikom ensagu ho wo su fita bi wo be ma no ano wojo so tentam wojo so no ayase ye we ya kafefe talala edre yibi edre man say ade atumu na wonu wodi nwa dance e ma fom mama so no soro waba ene wakoso akumanum inji no ne emergency repagin pataku white na se woma etatamu se kosu ayache be ma ne ba woda koro okwa ne be ma wo ye ne here anu nti wansan e ma hobiem woni be ma da wonkeka ho esanse feelings abo ti se de fifre abodan chem no ensa gu ba mu ekuro ne gu ba mu wonya enemu nsan ya de woba ya ene mesaye wonya ka fefe capsules ribi tutumri kama na moto na kwada ne ba kwale na friendments apidan kenso ke bank smart obo se wa e ba wo mamponjo das maskongo hosko bi enkwako me pa cho fre Harriet na eje kafefe ni bi eto e was 0207 183 819 and 0243 105904 and one no sabeka kafefe capsules ni bi Daniel Ben Trading Center yen yede Daniel ba mesaba malaria beko fever beko typhoid join this and ahonamre wa poso na ya na eye we ya Daniel ba mesha tutuasie Daniel tone ba mesha wanu mu 20 minutes di eya no ani so brewu woni moja ukoficha ohawo nko a Daniel tone ba mesha me yisa hamo head free was so Daniel natural ba capsules emema nko adro wa ba wu to bia na to bi dia kwa akoma ukuno ni sisi ana ya ne ya eya maman wanu Daniel natural ba capsules maman ni na beko na be ma so wa ye mre wasore udua so wo de ye Daniel natural ba capsules Daniel ba ointment so wa poso ana ya we ya me afa bi twitwu da ho ne afa ntwi ho beto Daniel prosta all capsules de wo dwoso ntanta mo dwoso no ya se ehhye wo na wo de ye Daniel prosta all capsules na open for wo ma bo friend fo ni mrufie kura wo ntumi no bi Daniel Ben Trading Center wa Ashton Room ye ne Daniel farmer ne bofi pam papa obi a wo pa Daniel Ben Trading Center no pay bi no wa fa 027 33 92 877 yame ma wo sa enka bi sesi a kwandem ma yankwe ma enchia obapa Josephine Ampom or platform is in fact and our boy Juma. Depending on how the boy Juma. Oh, mamma, no, Josephine Ampo. Papa, only you and I are women in our US. No one for Juma in Niagara. And also the Sweden so Agnes Usuansa, and also the Sweden so boy Juma precious. Precious by also Leticia Sechi, Yamisha Ompa, Kevin Roger Brown, and also so I was so Divine D, and also so aging so Yamisha Omo, because I do more and I think to a pretty queen also, Josephine Abimenti, Radinian Case, Francis Roger.
Erade show abraje yame inshallah pa Erika Henkwa enafi DJ Clinton Maso Eduku Georgina Reigns Sister Rose omo mo just me body so hwenkra inshallah pa I said de bi omo wo so nti ama omo di na ka etrim se wa Janet nso wo so nyame sa sa akode ya ono nso wo so Isaac Kelly ono nso gira so nyame sa omo nyina Diana fake ni Mr. Bosompem Sister Harriet Hetty eno an ba no ye celebrating the ban birthday man Ghana Mr. no Ghana Kumasi nso gira so Mr. omo pa edomase ma Samiso nipa Rani som ni adwuma papa every yameboa this month ending ekono say just nipa just omo dey ahoma be chechire ye dem because speed bi a eba no speed bi a eba no ye hu dada but be say ye hu more say unim say ma TV stations are a fire program no edoso chen ebi kura se ba oh say ye me be say arefo no ye say ye TV station ye ba ko pe ana mienu a enka obi enu obetimi a challenge wo Facebook but what I say but now ye kuta TV stations kwa 6 including the senior man onuya what I say the senior man onu ankasa kwa no wa fan kan ni portable nyina to say program in okonkran Akoma mu nsam ewo baabia wodun kan program social program mu nim pa ya Akoma mu nsam baabia but what I say because you are captain smart free so omo twen ma me akoso ade but what I say enti we TV station for the doors enti so why ye call off say ya abuzi social media na dimrika sa mo feast TV but onipa no be brere nya no TV so enti one person be ha na won say bi ode ne phone e be kwa akofre that is why mama still no enyema bi ba kwandam ye mumu say ye nya challenge challenges le kakra no kwa ai wona dey see enya eno mo 2 weeks ni ebunu mu kakra afi o mama ye limit aye be kwa koduro so o mo chese asem bibi a nti koduro wa ye ntumi ntra nti so huru ke a enya bibi a eduru wa say dwiri gu ena me chese within 2 weeks away you no na ba resolve so abraje na ko ka abraje di oni bia ni aje punishment na wi zara tedi bibia ma no aje ma na wi asuma already say o papa ma ene arewo se ma bafia se na pastor ka no arewo panyimfo se enye sa na nka mepe me ho abo apan sabi o se nka nya de opene se nka o se wona ni trivia form ne ma ye hyebre enti na ama na basa so ma ensam mienu ensam bi wa case ye die mu a ese se ye nyina yesua about time for me no mo de ewom akwala na nkasa comfort ne de ewom ena opapa kwa de maka na be ma kofina wo mama na onim kofina wo da TV ni so no aso wa ye jeri no mama fanto so ma ye mama kofina so na me ncho ma de na ye nche enye em se dabre edit bi no ma ye wa ye jeri ana wo ye jeri ni ye so em se oni ono da so wa ye jeri wow na uwe nike wura awoye jeli say no there's akwa no tim say ye di kofin phone ni na to so ono ada so no I comfort ne ono ada ni say na oda ne mpaso em say we mpaso na em so twa ni mpaso a yes ena be say bisa kwane na empa we ni ana moda so no kwane bra say empa we ya empa we na moda so bra nya adwuma bra nya adwuma ni ampo ena be adwuma kwane atupa bu de wo asante we so betimi na bu atupa eje say wo no say ba ye janyum gumu asa kwane basa no wa kwane woni me no wo fe oba krokro wa ya ba no ka janse opanyu bi ye friend forget forget go be you fi wa say forget I no say forget ono ka say onu no de nanimu da so ne hunu na enya fe ono ka say no di kaka so de ehun pa dia na mo sa ga ba kro aba yini kru ne de o ti na nim di set awo ko ni be ki ya ri na nim di set awo de na nim no dot say on do be say set awo dot wo na nim nya smooth ne mo ndे ne hunu na enye all right kwani say mo mpa no na ba ye no
Mama baby ayo do da no na ba ye no. Ba cha me ko na me wo akura we. Kasa go enu. Me wo akura we no. Ana me ko me ne wo akura nya 2 years. Ana okodo to sam pane TV ne fan ne ma mba. Na wose ya ngwane na yire ne dampa so na wo da fo. Akoma FM. Me ba cha me ko nde aja so mpa me biem enti o ma me da fo. Na wo bu amfu. Mba cha nde me bu amfu mankasa. Wa sori ankosoro. Mba cha de. No wane ne da ya wo hunu. Mba cha nde me de na ma fama da. Wa fama da. Mu de e ko so. Na wa nyiro ho mfamu anakra le ho omo yebu so. Wo be ku ma. Ene ma me tiawa de wo ne se ye betu abatan for ne fo pa. Because mama sira bofra ne koya wonfa so. Wo hwe comfort koya wonfa so bo ne bra. Wa nyu obi ankyere ne se so wo ye. Na empanyimfo ka se mi o se se wa ma ba nsuni mo fra bre mu a wo be su mre wa bom. Na nkokura bom. Nkokura bem ene da wo no. Se se ma me hwe ne ya twu ase we ye o. Panyimfo se ye so nkokusai. Bia wuntumi mfa kura wa so force na wo fa. Wo wonu mo ka wo se bra wa bre pansa na ayeye mpo ni mama. Ayeye kura se akura wo si wa ni 3 o de kwa no de aba o de kwa no de aba. Ayeye mpo kura no. So na ade na wo sa wo kire wo baduabo. Ade na wo ba tai wo sa wo kire wo ba. Se ni esi bodua. Na wotumi kire na chese tokosua akura wo ntotro o kan no kura nko a. Ababa ni no bo. Wotimi akira kura ni duabo na oba akwa wade na wempo yenye ne ho ade. Se be mpa twe mo boye. Enu ko ba ko enye ni nsusa. Ba ko po onye mienu nya miensa. Akura wo jana na so. Se nya yare na abama na akura pa wo siesie no ho. Se na mama se sie akura nko ye hwe oba jira ho register. Ni wo fe bibia ye adwuma. So bibia ye adwuma na me boa. Bibia ye adwuma na wa je so ama me mama. Enti ade nti na wo sa ko cha akura se kotokosua. Na fa we ka ho ne bodua. Papa mama oni bibi se sie na ba okon se ye nkono ni papa no so yare da dem. Wo yare o. So wono na samen ko se ki chino. Ni adwuma betina mo bu ko ba fo so be hwe ba yare no. Wono so da dem. Because obi o che ni badua bo na ebi ko so aburu nue ni bi dada. Na atiafa so. Na atiafa no so. Oba ta de na weche obadua bo. Mama e ho nko yie. E ho nko yie. E na tu e ma no so no. Mu baba mu nchire dia wonye. Ani tuna mame, wutimi jaw bakito we so nko tankan. Wonya nsa na ayere dai. Wuya ne dai. Oh, akura oso nko sesai. Akura no ne be se mrama. Akura ne be se mrama. Se muke mo ba se ba ko mi na oba na ntiasia. Ne mo jai. Awa de opa bia yo ho. Esu ya wa afa. Na mo buru ya. O se de akowie. Wo de ne ho so be pa kase o nko school. E bi enti. Wo ma ko ke kwoti ahwe. Wo jana ma ko ke kwoti ahwe. Sadi nso akura ko kakra. Ne so ndemu a. Teacher ni a ujana nim kra no wo mu so ye nipa ni wo sua de ehunade school ko baba won te hwe enti ntampani wo sa wo kira wo bande wo so wo ye mesre mama mu ya bata for mu tie ye mu jam ma rof obeda na ne baba dai wonu wanim se ne bayi abema bi ni twempra ni obu ne ayo de hwe wo ye wo de so wo hwe ye dia so wo jina brane no onya ne sa ma mi wie ni kofi ne so hwe kofi no munim najura ofa ne se waboni dua ena enya no nto no de wa relax o mama wa fa ne se bibia ni oboada mama hwe se wa ankoto oba foforo so a enkonko bodua o oba kuma so kwa ena so oba foforo enkonko bodua ena tu kofi ni munyansa tere sense wunim se ba na bodua na o yire no adua ne ma ne bi mu asama na di no ma na di ena wo season so almost ni fini mama na no nti no first cabra dia what me so bodua nto discover abuso no be ja no ani wo se dua no odi adua ne me penya no ani wo se kofi ye no eni kofi omi kama ma kofi oboa on fa won so ko wo so timi fancy awrade wo timi fancy awrade ai to na mama omre ne tie ye ba ye ho adwuma bi mama me fa we fam na fa ye na ye ho mra sese a eye Omel Company Limited Omel Company Limited na yi wonu adeda koro esi ho ya wo mo ade eye ntete adwumadie one day training program na unim die Omel Company Limited na won be kire nie ekoya fa so ya 3D epoxy eno no ye be kire mo na graviato paint
ɛno so yɛbɛkyerɛ mu sɛdeɛ yɛsi yɛ no sɛdeɛ yɛsi totals ɛno ɔma company ɛba bɛkyerɛ mɛsi sɛ woyɛ ayi aban adwuma na boso bi adwuma nkyɛn sɛ woyɛ wo akasa adwuma o ɛne adwuma ne sɛyi kora no wowɔ wo nsa no adwuma ɛno nti ma ne nyɛ wasɛm yɛ na kɔgye saa nteteɛ bi ɛne floor and toilet cleaner yɛsi clean no sɛmina na yɛde clean no ne nyinaa no wɔn bɛkyerɛ mu ne yɛ alata sɛmina sɛsɛ nkurɔfoɔ didi wɔ hɔ paa yɛbɛkyerɛ sɛdeɛ yɛsi yɛ no shower gel deɛ de dware no yɛbɛkyerɛ mu ɛna oil a yɛde fa yɛti mu a eti wi ni fuo no yɛbɛkyerɛ mu ɛwɔ training no ase afei oil a yɛde fefe ne padua ɛma yaw ɛkɔ ɛne ointment a wode bɛtwiw ne padua ɛno so omel yɛbɛkyerɛ mu wɔ 1 day training no ase natural herbal tea nano yɛbɛkyerɛ mu ɛti ɛbɛma obi libido na tenka basoro yɛkyerɛ wokɔ fiti a wote yaw ɛna afei kyɛsɛ nsisi so yie ɛno no omel company yɛbɛma yɛbɛkyerɛ yɛde herbs ɛbɛyɛ nnura ɛno so no wɔnonom a ɛbɛtumi ayi pain ne nyinaa firi hɔ yɛbɛkyerɛ mu saa nnuro no yɛ ne yɛakyerɛ mu kora ɛfa so yɛ meat pie ɛna yogurt mesraw 1 day training ne deɛ obi anyine wo firi mu nyame yɛ adom a ɔkyerɛ memiri ne na awɔtweɛ na kyerɛ sɛ 13th November ɛna Accra training session bɛkɔ so Redemption International Ministry old barrier hɔ Accra old barrier hɔ ɛna Divine International Ministry yɛ ɛbɛn Wembley Park Malam ɛwɔ Asamoah wɔ maame fie wɔ na mpɔtam hɔ ɛna first training ne bɛkɔ so 13th November Koforidua training no so 20th November ɛno so yɛ memene da 20th ɛno yɛ anɔpa nɔnkoro pɛpɛɛpɛ na rate ne sika yɛ bɛgye mu 200 Ghana cedis memene da wei ne na wɔtwe deɛ ne yɛ 200 anɔpa nɔnkoro ɛna 20th deɛ no Koforidua no ɛno so mobɛkyɛ 200 Ghana cedis yɛbɛfi training na sɛ anɔpa nɔnkoro mu wia deɛ mu bɛnya nie free certificate yɛde ma mo free pamphlet yɛde ma mo na kyɛ sɛ mo graduate ɛno no pictures no nneɛma no nyinaa no ɛyɛ free ɛno akyi nso attachment yɛ mo bɛkɔ no yɛbɛma mo baabi a mo bɛkɔ akɔyɛ attachment ɛno ne nyinaa ka ho free best student no so no yɛbɛsɛte company no up ɛde ama na bibia ayɛ kama ɛno nti bɔmmɔdeɛ ɛnyu ho free training yi emu bɔmmɔdeɛ na fɛ omel ɛwɔ 0506 06 16 20 0506 06 16 20 and now 0597 10 9894 0597 10 9894 ko omel training ni bi 13th and 20th and crying and Koforidua na kwaje nsa no nyuma mu tete Oh Jesus. Esuo atware okwan ama mampache o konfone ka che me se meni so ana mamu atande mo pe no ana me ka che konfo no me ka che konfo ne se mamu atase ase de mo be na ase de ama ne ho ato ne se ase mo to ade white na mo di bo mu ni bi no e kyekere wa ha se ni bi no ene de bo ya ha se no bi ni akekira bo ya tunu su bi no ene so ka ho na mo to ne oil a me de bedwale me dwale wi a na me de asra okay now the asra me ba cha na oba no sesei kofi onim obey me ba cha woni mu no mame ba cha yan maje mame phone na mame ne yedede woni mu ba no mam ba cha woni na kwa kire no me ba cha mame no gwede bi kofi mam ba cha kofi no woni mu ne ba ne pa wunya bosome miasa na wede ne ko ho no wasan de na ko obiem me ba cha da bi na ni na sem ne ko baaye no enti wo hu ne ba no a wo be hu no me ba cha ne bibe na de ne ko ho me ba cha menya bosome miansa no me de ne koye no woni me bani na age na woni ni age sese wo ba no wo fie sai oh 4 years 4 years mama misa wo ankasa wo fie sai me ba cho mama fie aye basa ya na mama wo fie ye basa ba cho si ni na ewo mama fisha me busana o se o mama fisha o enti mi kobu sa mama fisha o se manya mfie 22 enti omonka se date a metimi ada to mitini mu no eni mitini with date of birth no witiri me ba cho da bi na uko school drew saying ba cho mi du form 1 ya na me de kwanyima akora na osi wo no we do form 1 and na we de kwanyima akora na osi ho no akora ben wanya oba
ba cho ye me ba na akora na wosi wono ma yehwe adin tiri wantumi anko school na anwie me ba cho se nkura bonesem na me ya e dia akora bonesem na akoye me ti ma ve ka wona me de me ho kojo enafofo no ena ma omoma me be ma asinka me no ntina na anka me ne ba kwakwa tena na ma me ve ka be hu ye na de me ba ma me watia on ente ma me suro ntem wo suro ntem me pa chan entina emema fa wo no ba chan de mema de na me no mo na ada enti akwa ne papa no nkwa na me ne ko hia ye okay na woni mema no aso wo de wo akwabo emema yonko ba na woni omo na ada me ba che de enti won na break your virginity me ba cha akwa ne papa akwa ben kofi no kofi wo se kofi ka se e ka kire wo sister kun se obema omomore wama omomore a agese woni wa dancer me ba cha why neti ase se kofi ma wo omomore na woni wona minya be ma your friend is saying e fe ne cha so pon ma me wo body cha so pon pa cha onu na odi na chi wonu na di na chi wata hene fa o wa kra hobi e wona wo be kokotena ye okay na che se eno ye no kure me pese mi hu sensem na wo kan yi enu ti ode mar onu oba yi na di be ma na chi wonu na di be ma na chi enti ode mare ni ma na de kwa ma wunua no na wodi kakoko ma ne ba na wa wono no no ne wada me ba cha ne wonu dan presen ode mi ko mienu mienu pe me ba cha e wo okofa wa hene ne dem na abonti he no fa wo me ba cha ne first no ne me koda obi dan achi ana second no ne me koda nkenikem yey first onu koda hene obi dan achi na ya no pa wi anwumre na na me ba cha anwumre me ba cha obi dan achi me ba cha ne ya de se ho ana se oye se me ba cha ne from molibem o se ya hene molibem ebia na wuntie me na wuni molibem no ye body form me ba cha ne body form no de koda ye me ba cha ne do share body ne ntem me ba cha ne na kwanda ho chira me no ana one me dae ana one dae me ba cha onu dan presa obekai me ba cha ho na one me da ba ko na ka to se second na one me koda nkenikem baby oya wo aduma no okay yen call line one Hello. Yeah, good afternoon. Kofi nie. Mbajane. Yo Kofi akoma mu nsam nie me din e de Maa Akos. Kofi winim kan fort asiedu. Mbajane. Kwamba suna de num kwane. Mbajane. Wo betimi ya kire ya kwan ya wo fa so di hunu kwane. Hello Kofi tie me. Mbajane. Okay, kire me kwamba suna de num kwane. Mbajo ya oba na me ne te aye wo baba ko woni ni tra fie sai okay me na nkan je be andu 1 year mpoye na wusia akwane no ye pese wo kire ye kwane keka nsem bi ba ye pese ye hu se ye no kure ye mpa ni gwase no ke kan nyina na me fa ni tetewu good nyame show na de wo kire no kwan ya wo kire se wodi hu no woni ne ko da bodo bem de to so me no ko da nikanikam wo so ye ni se o yem nikanika che ye sa na ti ana ne ba to o mu se na me ye nikanika le ba do ya wa ti mi na goda enye sa na ye kan se mi ni obi e taifa o na me no obi na ti o taifa mi tete na me no obi na ti o taifa e fe no ma ya be ma kasa ni eti o anti ye kan se ni na be ma e do hu mi na me we adam ko no go hu mi no se o mi abi o nti o ye den o di be ma me na ma ye den ma ja we no na me so the way I'm new here, the entry in Dano. And the one I hear them, my seat then one was my comfort on running tank. Into a ban, my guardian to see. You don't feel I'm not getting anything to my family. And then I become giant in my family. Kalokona obua, uchanto obua. Yes, it is. Obua kalokula. Obua na me see me Kofi kasawie wakasawia na wakaonde why Kofi yankwa and me no ye kan say e ka no ayi no ba no e kan ma me e kan ma na me do ne wa he o kan de me de ami forget you na me de me fan pe ko
and I'm in it. And I can't meet 2 feet, go on a bathraja, me 2 feet, I for one bathraja. And the one another who would tell me, I know, Marvin today. I don't feel fools, you know, say, or be some tell me what he. And I'm saying, I'm saying, but yeah, me, me was this young, I'm saying, they are no, I asked him, and I say, I comfort to a fire, a full do. And I went and I want to be in can't tell me, I'll be some tell me what he, and I'll be saying, Majana. And I say, I know, you tell me, almost can't tell me, me, sex, almost fine, almost bad. Ever do me, and I'm sure and I make now found what you're on, don't fuck, and I'm sure with an umbrella for me, but yeah, no, and I'm telling you, Hannah, no. And I want that boy. Amote Eastern Aba Center one more the best man capsules aba na unim usisi wa yemre won pem we the boss so 1 minute 2 minutes na be ma da low sperm count ojo so 10 when your prostate cancer when your cancer or bem cancer was show gonorrhea syphilis ya mansanka best man capsules no ebe daniel ba have me kolona ke ba misi Fred Mens apidan Christian Bakenje as smart oil wo bo asese wa ba asante mampo bo anje san ba Cape Coast Becky Frank owusu amayawo ensanta Chiman, Takrazi, your crazy answer, Basuhum, has a street, and Eastern Aba Center, where the best one comes to Sabano, from 0208 28 8099 0208 288099 Jali Travel Consult and Yadu to cry Eko UK USA Turkey Dubai Canada USA Europe Ukraine na pasoko siande winya Schengen visa Canada working permit visa yadibema Dubai any exporter no yetintimu so January 2022 yebewie Jali Travel Consult atonso expresso high tension friends 0249 198615 0249 198615 Divine Hope Herbal Center ye and ye what shia herbal powder no aba bema wisisi oba wisisi enemu san ye de oba we de bua uko ficha woti akoko pressure bema waye mbre won pam wuni atenka stroke ulcer eye ochia herbal powder amansan ne mema ne ma obi adi wa dance ye kwale na ewo ashta Mr. Fred Mens samenko tabia herbal shop ye be ade share market ubenya bi mesewa da ochia herbal powder no Divine Hope Herbal Center na de ba ye wa busu kuruwa junction 0591 565557 0591 565557 fre na eji watchia ne bi fly away travel consult yad wood to cry fly yad wo fly ye ma working permit visa Qatar Dubai Israel Korea ye ma Schengen visa Germany Spain Holland US UK Canada Ireland Brazil Turkey Mexico yad wo ko enuti wakwantuo ho hawo ni na fabra wo person to cry wini birth cert wini passport fly away travel consult sebra ye babuo enuti wo de ye watonsu ahinsai bonsium atonso ahinsai bonsium frɛ 0243 421215 0243 421215 and 0201 166202 na yebekwa humane so ayona pharmacy na de impressor oil ene ne capsules number impressor oil ye no pemu adwuma na wonomu na no kwa na fe wo de oil no atwitwi bia ye oya na chesa yade ni na bekọ fe ayona was 0243 123 224 0243 123 224 dank eba complex wo de stroke dank stroke eba mesaba sasabro wa poso na ye oya wo kotodwe wo kon ya na wa poso baby ahono emoja di afrisani ye woni padua no wo chance kakra na wasensene ye stroke anasa hypertension wo de ye dank stroke eba mesha bomodia na pe binom dank eba complex limited kumase ye wo pechi number 2 ye ben city life hybrid school enkrai tabora number 2 ye ni shop filling station no edition mu 29th November because 31st December ye free screening exercise ye bomodia na bra ye branches mu bia 0266 59 3330 59 3330 yabajo so hello mini aba moni aduma pada se yamani tawni ankwai yo mini aba afakwata ni masomo asantema ponko fiase no tankoji mini aba na me papa no mo kase ene duabo Ghana ene di duabo ayese yesu aye no mo hwe duabo ama hwe di yenu aba ife tibia wo mu bide de mini aba de mesre be ma ne hwe be wo ni anwo mra na hwehwemu na di hwehwem na nye wonu duabo na ma we ni ba ya fine
ti dia bonu se na mo no sunti na sa ya de ba eni abezo a ma no mo je no kwan ya be fa so ye be kwan ya be fa so nya me nsra wodi ni ba bia free me wodi ni ba bia free yanko Andrews anamaye Akoma FM e pa cho bani tell ni yanko ba ku nukuri be ma de o ye no ye ni ni wo kura because I don't know na woman no eniamwa no enti ye beko want to anyina so hello wodi ni ba bia free hello wodi ni ba bia free bani tell ni yanko why Kase from Chris me Kefi Achama. Me pacho yanko. Ni masonu binti mu frano so oso mbade e diano yenda ni ko no ko. Ya me sra ye beda ni dua na ko no an so wudi ni ba bia free hello wudi ni ba bia wo free wojina so hello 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 Akoma FM hello wudi ni ba bia free Hello. wudi ni ba bia free Acha miri ne abot ma mi free kwada so. Akasa ni yanko Ni mu program adane dan nyina moye. chere wa twene yanko ya me sra Okay. hello wudi ni ba bia free Hello Maa Akos yanko good afternoon good afternoon Joe ya brana so nti bonita ni yanko Pacho me dia ni Joel an ma kokko be na me de waduri na Maa Akos aye so e nyina we afo na kakra me kan se ma ba ma no mo fre na wo mra e bit ma kofa ba se dia nya dia bo hwe se wo se kire kire ma nya dia bo no e bit ma ba se dia wuram na wo na da ye no hum bit me de no agim oh nyame sra pa Joe hello wudi ni ba bia free hello wudi ni ba bia free Akoma FM eja me se akra me pacho yanko me pacho ayi ni dia ni nyina gina ni papa no so un say so papa yi o akola yi ko hoyi ana wo ka tren akola no o tie no ekwan sei e no mfa so modua no so ani ti no kan wo mfa papa no wo tie poti say asomo ka tren akola no say o mfa so modua no wo nkyere e be ti aba say papa no ko dia no kan sa akola no mo no enye sa no ko kan nyame ensha papa ai ya papa no wa yare da wonti no woto no ya de ne beba no abekire mama ye nyame ensha wudi ne baba free ni yanko on last Ndi o te we ka free obuase me pacho bonita ni yanko oh o fo bi nye o mo mo ba trepu o mo wa trepa mo ncha o ma trepa e ye no obefili Marco memo ha Major so na pom to say oba dia dum ye da nyame ase bi ekoso boko nyame adum yanko yo Marco ewia dia me de nchia be free nyadua asoye ama adehia etie Akoma kasefidie sabre medofo wote menka nyadua fo na yaje yadwai ebra so say ye ne obedi nkomo ede fa wapomuden ho enu nti na dada yaje akonwa wo fidua yi mu ana afidie yi so eba waboboa no wo fidua mu ho ana wadwuma mu ho ene obedi nkomo ede fa wapomuden sanse mpani se ama me ne wanse na free yade yare ne mapani dane abofra ne se ntimisro emfa wapomuden eni agro enu nti na dabia nyaduafo ye ba ha ene obeto kese ede fa wapomuden ho ye kire wo se ye nu papa no e wo so a wodwa so a ebusua wonya bi no no mo a ebeboa wo ama wapomuden asipi asitade amawo enu a nyadua herbal ye de abadwa so e ye kukuda e ye nyadua herbal mixture mesro se utipa ene bo gagaga wonu mu na ato a wontumi ni die anaso se wo bofuno wo oba wo nsabuo no entumi emmeye ensisi so ye mfama wa edro ye fedi se nyadua no wonya bi no no ma beboa wo ebesiesie di padua no kwan soronko so kra ede amaw ya de ask f herbal capsules enu so atua to ebo asiesie nkwamo a ewo ye ni paduam enu achi no bema ensansan na gu bema ho bema ni mu hyehyew emu kekaw anampo se ya na sufita afri mu ba sa na won so oba ya na ensansan atiate ewo wo ba so o de poetete white air hawa ask f herbal capsules edro na busu drugstore pharmacy shop license chemical shop baby ano kwa ubenya biato ya homa trofo edidi adwuma no
ɛyɛ 0270 0270 417 417 669 669 0270 0270 417 669 669 enro no nso ebi ana wo peduduo moto akoton ana de wani akyerem KNG Herbal Emrom Abidjan House wo de wani kyerem ho a dodo bia wo nsa ebeka bi wo ho ɛna ato nsu Monaco Junction kwan de ko bokro no KNG Herbal Shop wo ho boram wo ho a enro dodo na nso wo nsa ebeka bi ebia na yade haw yade tetew ana nso se bia wo haw bia wo pesa wo ne doctor echa ahomatrofo no 0270 0270 417 669 0270 0270 417 669 medofo manugu so ameka say ubetumi afre doctor de haw de tete wo chechiri mo akere no na nyame afa ne nsaso ama na ma wadu papa nom ama wafa wapomuden ntoma no so de afra ye fi nkomodie na say ye befra say wo Ask F Herbal Capsules. Ask F Herbal Capsules. Edro we say ye dro abedwa so a eba ye nchen nso ebo adwuma pa mpani was na di kanfo edro no mesro ye topa ye enu ti de ohia ne nsuo anopa mienu enwumre mienu me sha obo say to abaako ni po ensa apomuden fa hodie ebe ye wo chefa dwuma die kase edro ye fe ne say Ask F edi wo ye ni padua mu no ene say eboa so ye nkwamo asene emomu gina brane ewo ni padua nim sanse obi wo ho a dane da ya na yade etete no wanunum no bebre na enso yade na entumi enko mesro se wote sa wonkwamo na kire se wo mahoden no eswati enu nti me kanfo edu efe ne se Ask F Herbal Capsules edi ama wo se wonya bi nunum a enkwamo na hoden ni begina brane se yade bi na betena ni padua ne so na aye kwankra me se obefri ni padua nim ababonten aye Ask F Herbal Capsules enu achi ni bema akowra tokroboni bi mu enam so amananse wankasa hu sensesan ye aba obemem mesro adro Ask F no wonya bi no mebebo wo pa ebeyi wo haw bi adefu obemem ediama bema ya na nsansan na abegu bema ho bema bi wo krampa nsan ne begu ho a won fedro bi anka ubon se ko na aba obi won so a na agya no hene ubon se ti make kana na ode afia to so na odwi mesro abra obenya Ask F Herbal Capsules no ebo yi sa haw ne nyina de free obema no ho edema ho eno achi no ya na nsu fita de free obema mu ba me kan fo adro ne diama be ma ni mo hyehye o emu keka o emu fimfim o sadie esi ye wo bia no adro ye friend say Ask F no na me kan fo diama wo abra wo benu numbie no o haw bia wo be memu no ebe ya adwobre diama o enu ti be me na borum e wo pharmacy license chemical shop baby bia etu adro bia no kwa also pe Ask F Herbal Capsules. Ask F Herbal Capsules. Me so se mpemo dwuma kra na se so ahoden na akofom wo mpem kra na abra obe no Ask F no ebeboa ama wagina so yie abo adwuma gidigidi se be ma e wo mpem ama wodofo ma mo apia me so ya homatrofo no 0270 417 669 0270 417 669 enu achi no oba me nka na menyawo oba sensansan na abegu ba ho ana sensu fita ne free wa himfie ho ba enam so ama eja pampan bone wa himfie ho a me kanfo Ask F Herbal Capsules na edi ama wo wonya bi na wo no no a ebeboa wo ebeyi wa himfie ho haw bia de free sanse adro no eye ma ye dwa enti abra wo no no se wase ho na keka wa ebeyi ni ho pampan bone na betena ho a ebeyi ni ho white kra na ha wa mesro Ask F no bowra ho a bibia be kama edi ama oba da me ka me se ebefo oba pa oba sima enrane akese no ye bebobo wo a enye wo ka papa bia wo dem enanya tare papa bia so eya himfie ho enu ti mo wani kwa himfie ho di ho ni siesie ho na wo padu papa e di siesie wa himfie ho ma himfie ho ache eho awo eho ye wese a edro ye friend say Ask F Herbal Capsules no na wo ba me kanfo edi ama wo edro we wo san ho kwa oba o kwa kowu enu ti pebinom pebibobi na wo dofo entimi famrane akase nyina emfama edro we die me sese wonum bida ana se wo dofo nche wade papa bida unya bi no no ma beboa enam so ma wo dofo e de ade papa na ebechew eye Ask F Herbal Capsules eboa aso nkwamo asene ama ma ho de agira brane no na eboa asensiesie wa himfie ho oba edi ama wo na bema wo so bema mu ohaw bia no obeyi ni ho edi ama wo adaroma
edro na buso or drugstore pharmacy shop license chemical shop baby anokwa ubenya bi ato ebre ninti ebia na mentimi am oyare so anka so oba partner so no mo yare so san say ya de bre na ye adwuma enu ti na me doctor homatrofo ntutu dwa edema wo no eye 0270 0270 417 669 0270 417 669 yeah banso ya side nya dua herbal mixture etuato empanisi dua ye dro dua mapomuden ena dua ma yaresa enu ti abusuan edro nya dua herbal mixture no ebo tutu etiri di acid free ni pedwam ede maye enu ti misrew awie ya eboi wugina mu na eye adwuma misrew ebu abonso bedru fie no waye semre waye se eboho eye nya dua herbal mixture misrew nya bi no mo ahonam ja wo honam mre ni nyina eyi ni ho enu achi ni wuti ne bo gagaga wonu mu na ato a wuntumi ni dia eye nya dua herbal mixture wonya bi no mo a obetumi adidi ye oba wo nsabuo no ntumi ma ana eba emeyi a edro nya dua no ena mekan forma wo abra wo be no numbie no eboa emabibia ekonkan ede emaw nya dua herbal mixture no ebusu or drugstore pharmacy shop license chemical shop bebia no kwa wo benya bi ato ya homatrofo ye 0270 417 669 0270 417 669 so drone busu or drugstore baby eto edubia so kwa ubenyabi ato nyame ensha papa menua ba fili ene yete ne nka no ma wonsanka asko ena ede bebiem Nadia herbal mixture and ask if herbal capsule. Ma wonsanka bi. So we the media ne ba. I made by some bag. Nyame ensha papa me kwaje anom enu nti wo so kwoto de no na enom yesa be boy kra de na nim sa busu apan. Ai Akoma busu apani. Waje adwa. Sami e champion wane hwa wuti ase wonti ase di ni mitwa so shwarens pepe ntina no ano no ne longest no ye shwa ena ne shortest ne shwarens pepe na je say ensura sports fire eno ne de ba ne mom fa wasam ne bra ko mom nsam dwumade so na ye nkama ye wasko ye ne mo no ena edi hwe ne mu uba betra se ye betie ye beka ye nyiska wa ha eno no bi ede Maa Akos ebusu apani ebe jina ya ya wagudie mu nsam ya wagudie mu